tātou. Um, the two back rows are for those who require translation. Okay, the two back rows. If you don't require translation, just move forward so you're not annoyed by the translator speaking behind you. Mena he reo tāhau, kau e mau nā mea taringa, mena he reo tāhau. Ko ngā mea uh, whakapākehā mō rātou karekau he reo. Ne? Kia kaha tātou. Ko wētahi o ngā kōrero he reo rua. This event will begin in a few moments. So if there's an issue with this event, Just on the way, my, um, my phone's out of um, credit. He's on the way now. That's the last I heard. We'll just wait for a little bit. I would encourage people to Oh, yeah, good idea. because the others are arriving, except when you because others are arriving late. So they need to, and most people have got headsets in their, um, so they don't need to go back to the Because when you're just speaking, we need them to be in the back too. Kia, kia ora rā tātou. Could I just have everyone, kia taea e koutou te whakakīkī i ngā tūru i mua nei, kia pai ai te, te kuhu mai o wētahi. Uh, and those that have headsets, koutou e whakamau taringa ana, whakapūmau i ngā kōrero, uh, tērā a Hōri Manu Irirangi, māna e whakapākehā i ngā kōrero. Uh, so if we could have all those with headsets towards the back, there's 16 to go around, and those that have a faculty in te reo ki mua nei, whakakīkīhia ngā tūru i mua nei koa, koutou. Māu māku. Tēnā rā tātou, kāre i roa ka tīmata tā tātou hui. Um, won't be long, we'll be underway, we're just waiting for our translator to arrive. Um, hoi anō kia, kia mōhio mai koutou, uh, mehemea he take e puta uh, ohorere ai tātou i te rūma nei, uh, ka huihui tātou, ka puta mā, mā ēnei uh, kuaha e rua, ā, ka huihui ki waho nei, ā, ki ngā, ngā arapiki ki waho o te whare nei. Ka pai? So in the event that we need to exit um, the room, um, we'll, we'll just gather outside where the, the steps are, outside of um, this building. Ka pai? Okay, kia ora tātou. Kia ora koutou i waewae e taku hoa ko ngā whare iti kei tērā taha rānō o tō tātou whare. Hoi anō kāre roa ka tīmata te wāhi ki ngā ki te whakatau e, e whanga tonu nei kia tae mai anō ētahi. Hoi anō, tēnā tātou, kāre roa ka tīmata tātou. Te whai ao ki te ao mārama tihei mauri ora. Tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto. Tuia rātou ko e āta ki te pō uriuri, te pō tangotango, te pō i oti atu. Koutou, koutou e pīkau mai nei ngā mate o te wā. Ki te tapatapa haere i tēnā mate, i tēnā mate, i tēnā mate, pō noa. Te tini, te maha. Nō reira, hei pū katoa mai, ngā mate katoa kei runga kei a koutou, ngā mate katoa kei runga i ahau, i a Waikato, Maniapoto, ngā mate o te wā. Tae atu ana ki ngā mate o rāwāhi. Koutou, tātou, rātou. Kei raro i te kapua pōuri. Koutou, tātou, rātou. Whānau pani katoa, kirimate, tēnā koutou, tēnā koutou, i roto i te tini o Waituā. Me aua kupu kōrero, ngā rātou waihotanga iho ki a tātou, hei pupurutanga mā tātou. Ngā āhuatanga katoa e hē ana ki tā tātou titiro, whiua atu hei aha. Engari ko ngā mea tika, koinā pea ngā mea hei pupuru, hei pupuri mā tātou. Haere mai tātou. Haere mai tātou, e kī nei te kupu nei he ngākau Māori. Nō reira tēnei ngākau Māori o runga o Tainui waka e mihi nei ki ngā ngākau Māori o ngā matā waka kei roto i a koutou. Tēnā anō, ka tapatapa haere i tēnā, i tēnā, i tēnā, kei hapa ko tētehi, hoi nō rā tēnei, he nui o te mihi ki a koutou. Kia manaakitia koutou e Te Whare Wānanga o Waikato, heoti rā, e Waikato, i te mea he manuhiri katoa koutou o tō tātou Kīngi. Nō reira kia tae, kia tau iho ngā manaakitanga o runga rawa ki runga ki te Kīngi me tāna tama, ā, me ngā kupu kōrero mō rāua, as well as to be expected. Nō reira i raro i aua kupu kōrero, me pērā rānō te āhua o tā tātou hui i roto i te rā nei, mō āpōpō rānō, kia pai ake i te tūmanako o te whakaaro. Kia wehe atu koutou i tēnei o ngā tātou hui, mau tonu ana i te harikoakoa, mau tonu ana i te ngākau Māori me aua kare ā-roto e tika ana hei mau mā koutou, mai te wānangananga pūātakataka pūāwhiowhio o roto o ngā kaikōrero me ngā taonga kua haria mai ki roto ki te whare nei, ā, tōkia ki roto ki ngā hinengaro, heoti rā, te ngākau Māori o roto i a koutou, taihoa pea, o roto i a koutou. Ka hoki nei koutou atu i tēnei o ngā hui, ko ngā whiriwhiritanga whakaaro o roto wā koutou tini, wā koutou, ō koutou mana. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. Ko te whare wānanga o Waikato e tū mai nei ko te tangata te tohu tihei mauri ora Waikato te iwi Waikato te awa Taupiri te maunga Tainui te waka ko te whare wānanga o Waikato e tū mai nei ko te tino kaupapa he hora mātauranga ki te ao kōkiri. Nō reira ngā mātauranga o roto o tā tātou hui. Kia horahia ki te ao, ka tihei mauri ora ngā āhuatanga o te ngākau Māori, ngā āhuatanga o te kare ā-roto, ngā āhuatanga katoa o tēnei mea te aroha, te aroha nui ki a koutou, ki otirā, ki ō tātou mate, e ai te kupu, ngā mate rātou ki a rātou. E ai te kupu, ko ā tātou he pupuru tonu i ā rātou tikanga, i ā rātou taonga. Nō reira tātou ki a tātou te hunga ora, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā huihui tātou katoa. Ka huri. Ko te amorangi ki mua, ki hāpai ao ki muri. Nā koinā te te tūtaki, te tahi māra ki te mia, nei ka. Nāna nei i tukuna mai tēnei rangi i a tāua mā tātou ki te huihuinga i roto i tēnei o tātou nei huihuinga i roto i te te wānanga o Waikato. Nō reira kōria ki a. E tika ana ngā kōrero ki ō. atua kei roto i a koutou, kei roto i a tā, mātou. Anei rā, he, he atua kua hinga i roto i a, o mātou i Taranaki, arā, te kuia o Whero. Arā, tētehi anō whānau nō taua moana, arā, kua nehua. Nō reira, ko tō rā hari atu ana ki te, tērā taha ki ō tātou nei whānau kei te tatari mō koutou. Hari atu rā, hari atu rā. Nā, ka hoki mai ahau ki a tātou, ā, mihi mai e hoa, e te koroua, ki a mātou, ngā iwi o te motu nei, ngā hapū karangaranga maha, ngā iwi katoa kua tae mai. Ā, kei te honore ahau ki te tū mō mātou katoa. E hari ana taku ngākau ki te haramai ki te whakarongo atu ki a koutou rā, ki te whakapota atu mai ngā kōrero e pā ana ki tēnei huihuinga. Nō reira, tēnā koe e tama, ai e tame. Tēnā koe. Tēnā koe. Kāre tō roa taku kōrero i tēnei wā. Ka kapi taku kōrero me ngā, me ngā, me ngā hunga ki te whakakōrero mai ki a mātou. Nō reira, tēnā koutou. Nō reira, e ono tātai ono rātou kua wehe atu ki te pō. Ka ki ono tātai ono tātou te ora e takatakahi tonu i te utu whenua. Tēnā koutou, tēnā koutou, hori noa, hori noa, tēnā tātou katoa. Tēnā tātou, tēnā koe Wī Hou, otirā ki a koe e taku rangatira e Tame. Mōu i hanga mai ai te wāhi ki a tātou i whakatau mai ai i ō tātou manuhiri pāmamao. I haere mai ai i runga i te kaupapa i karangatia ai ko tō tātou hui he ngākau Māori, e hora nei ai tō ngākau, e hora ai ō koutou ngākau. E Tame ka kite au i a koe, ka hoki aku mahara ki a ki a Ben Rangitāwa, otirā ki, ki tana taina, otirā ki a Rua Anderson, ki a rātou mā o te Nehenehenui. Ko rātou ngā koeke i te wā i a rātou. Nō reira, he kitenga kanohi, he hokinga mahara ki a rātou mā. Nō reira e Tame, mōu i whakawātea, i hiki ai te wāhi ki tō tātou hui, tēnā rawa atu koe, e waioha atu nei, arā, te karekare o ngā tai o Waikato, o Waipā, e rere kau atu ana ai ki te, e riporipo atu ai, a pūrikiriki wīwī, a pūrikiriki wāwā. Ka whakakotahi ai ō tātou wairua i runga i te rere, te karetai o te, o te awa, E rere atu ai te pūwahatanga o te wai, puta atu ai ki te pūaha o Waikato, rere kau ake, ka pao mai ngā ngaru a Pupuke o te moana a Tāpokopoko, te moana a Rēhia, kia puta ai ō tātou wairua i te ara o te wairua o ngā mātua o ngā tūpuna, nō reira tēnei au ka mihi atu ki a koe, kai taku rangatira, kei tō tātou pūkōrero, kei te nihorei o tēnei mea te whakairo i te kupu, tēnā rawa atu ki a koe. Otirā ki a tātou kua whakakotahi nei i raro i te tuanui o tō tātou whare, ā, tēnei rā te tautoko ake ngā mihi ki ō tātou tini aituā. Ā, kua parekuratia mātou o Te Arawa i te tau nei. Ā, kāti rā ko, ko Mita Hikairo Mohi tēnā, te toa kairākau, te maru tuna o roto i a mātou, otirā, o Ngāti Rangiwewehi, o Ngāti Tūwharetoa. Napi, tū te wehiwehi, Wāka, tērā o ngā uri me kī o Ngāti Mahanga. Ka mihi kau ake ki ōna tātai whakapapa ki roto i a Waikato. Koia tēnā, te tangata whakakatakata, te tangata whakahora i tēnei mea te pukukata i roto i a tātou. Nāna i whakakōrero ai te pūrākau, Nāna hoki i whakakōrero ai ngā pūtōrino, nāna hoki i whakakōrero ai i ngā rau o tēnei mea te waiata, o tēnei mea te kōrero, ā, nō reira tēnei te mihi atu ki a ia, otirā ki a Te Uru o Te Whetū Whata, ā, ki roto o Te Tākinga, otirā te ōhau, ā, te ōhautanga o, o, o Pōtaka Tawhiti, o Īhenga. Nō reira, rātou, rātou ērā, otirā tae noa atu ki tēnā o ngā pūkōrero i noho ia, te, tērā o ngā komiti o te pae o Maumahara, ā, ki tērā o ngā tūtara kauika kua pae ki uta. Ki te Awanui tēnā, e noho mai nā, a kua hoki atu ia ki te ana kōiwi o ōna mātua, ōna tūpuna. Otirā Ngāti Pūkenga, Hamuti Wera, Niho Tete. Ka mihi atu ki a Tauranga Moana, ki a Tauranga Tangata, nau mai haere mai, nau mai haere mai. Otirā, e Tamihana, Wī Hou, e, e, e tuku atu e i ngā poroporoaki ki a Whero Bailey, titohia i runga, titohia i raro, titohia tātou i waenganui. Tātou ēnei e whakahōnore, e whakamānawa i ngā manu e rua o Taranaki maunga, a Te Haumūmū rawa ko Ta, Tākerito. E kī ai te kōrero a Tāwhiao e te matua kia whiti rawa ko Tohu, takoto. E hoki ake au ki te, ki tōku whare, ki te riu o Waikato, kia kimihia te, te, kia rapua tēnei mea, te mea ngaro i roto i a ia, i roto i tōna whatumanawa, i roto i a ia, i roto i ōna kare ā-roto, i roto i a ia, i roto i tōna tinana, tōna hinengaro, ka kimihia, ka rapua. He aha tāna, he hupe, he roimata tana kai, i te ao, i te pō, i te pō, i te ao. Hei whakamāuru i te wāhi ki ngā tini aituā i runga i a tātou i tēnei rā, nō reira nau mai, haere mai, whakatau mai. A kāti te wāhi ki ō tātou tini aituā, ō tātou tini mate, tātou te hunga ora, tātou ko ngā ngākau ora, tātou ko ngā hinengaro ora, tātou ko ngā wairua ora, Tātou ko ngā tinana ora, ngā mataora o rātou mā, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. A kāti, ki ngā ringa mākohako o te kaupapa nei nā rātou i, i tū ai tēnei rā, e tika ana kia whai, kia wai oha taku mihi atu, ā, ki te tumuaki o te kotahi, te matapūnenga o te kotahi ki a koe nā e Leonie, ā, ki runga i a koe, ā, me ō mahi i tae, i whai wāhi ai tēnei uri, ā, ki te aha, ā, ki te whakataki i tēnei rā, māua tahi ko, ko tō tātou uri a Heneti Moana, ā, otirā, māua tēnei e kōkiri atu nei, e waha atu ai ngā rā e rua kei mua i a tātou. Nō reira, ā, nōku te hōnore, nōku te korōria, ā, kia whai wāhi ai ki tēnei kaupapa, otirā, ki ngā ringaringa me ngā waewae o te kaupapa i tū ai, ā, otirā, ā, kia Papahuia, Kia here aroha ki te uranga, ki a Tammy, ā, koutou katoa, kei mahue tētahi ingoa ki waho, heoi anō e tika ana kia mihia te kaupapa o te rā, ki a koutou kua tae mai, ā, me te āhuatanga ki tā tātou kaupapa. Nō reira, kia, kia uru tātou, ki, kia kotahi atu tātou ki tā tātou, ā, kaupapa kōrero tuatahi. He pēnei pē he kōrero, ā, ko te rākau taumatua, ko te kāhu korako, ko te toka tū moana o tēnei mea te mātauranga, ā, a tāukiuki mā, a rātou mā. Kāre he kupu kōrero i tua atu, ā, hei whakaari, hei whakapuaki mai te wāhi ki tēnei o ngā pūkōrero nā te mea he rākau taumatua kua noho mai hei huihuinga. manu, o ngā manu korokī me ngā manu korohī o te wao e ako nei i te ao o te mātauranga Māori. Ā, nōna te kura kaupapa Māori, te kohanga reo, nōna te kura kaupapa Māori, nōna ngā wharekura Māori, me kī nōna te whare wānanga Māori. Motuhake ake ko te tino rangatiratanga, ko ngā mātauranga taketake ake nō tāua, nō te Māori. I eke ai ki te kairangitanga o tēnei mea, o te ahurea Māori, o te tuakiritanga Māori, ā, me kī ake, mehemea i te ao mātauranga tātou, nāna nei ngā pukapuka o te mātauranga Māori i tuhi. Engari, ki te ao Māori, ā, ko tōna whakatinanatanga, ko tōna hāpaitanga i tēnei mea te ao Māori, e kore, e kore, e kore e waiho i a ia tōna kaha. Ao mai, pō mai. Ana ka kite, kei te kī mai te ringa tohu nei, he wāhi whakatā tātou, kia tika ai te wāhi ki ā tātou whakaritenga paramanawa, kia rongo ai ō tātou ihu ki tēnei mea, te rongomau, kāti te wāhi ki au, hei whakatā, koe anō ka tukuna atu te wāhi ki tō tātou tumuaki, ki a Leonie. Te pāpai hoki. Tō tere. Tēnā koutou, tautoko i ngā mahi kua mahia i te, i te ata nei. Tēnā koutou, nau mai whakatau mai ki te Whare Wānanga o Waikato i runga i tēnei whenua o Waikato Tainui. Mihi tēnei ki a koe Tame. Arā, katahi noa kua tākuta tēnei, ko tākuta roa ināia tonu nei. Nō reira, mihi atu ki a koe. Rawa tahi ko Talita Papesch, ko ngā tākuta hou kua tīmata i roto i ngā tēnei, tēnei rā me rā. Tino harikoa te ngākau kua tae mai koe. Um, haramai koe ia rā, ia rā ki te tautoko mai i a mātou o Te Kotahi, nō reira tēnei te mihi aroha, mihi maioha ki a koe, uh, tākuta roa. Um, so I just wanted to, before we break for a cup of tea, because when we come back we want to go straight into the kōrero with uh, the fire car and, and um, it was taking us right there straight away. But I do want us to have a little bit of a break and a cup of tea. And it gives um, also um, Hori uh, Manuirirangi uh, has arrived. Um, and Hori is going to be the translator uh, for those who need translation um, today. So mihi atu ki a koe e te whanaunga. Aha ko tō tō muri mai. E nui tonu tōku aroha mau. Um, and I just wanted to just make a note in terms of the live stream. So we are live streaming through the Te Kotahi Facebook page, which is why we're a little bit delayed this morning. It took us a little bit of technical work to get that working um, through this Flash University system. Uh, but so if you want to share with others who are not here, a number of people who registered now that it's live streaming are going to watch it at home. Um, so feel free when you come back to fill the front seats a little bit. Um, and really it's to be able to share as much of this uh, hui as we can. And I wanted to talk a little bit before we go for a cup of tea around why we're even doing this. Because a number of people have asked, why would you run a hui that's about emotions or karearoto? Um, and it really is to do with many um, of our whanaunga and friends who are working in the Māori wellbeing space, okay, the Māori social services who are dealing with significant issues in terms of the wellbeing of our whānau, our tamariki mokopuna, um, in terms of issues like family violence, issues like sexual violence, issues like suicide. Um, have been asking for quite a long time, you know, what are the kind of some of those missing elements that we're not quite getting within our revitalisation movement for te reo Māori in terms of tikanga, in terms of mātauranga Māori. Um, what are those things that are happening uh, that are in terms of what we would call a soul wound or a patu ngākau, those kind of things, how do we seek to heal those and what kind of knowledge do we need to add to our kete uh, in terms of healing of these generations and future generations? Um, and so we thought about things like, people would give examples around aroha, and particularly in the fire, family violence space, where our, our women in particular would take quite severe beatings or have issues of abuse, and they would say, but he loves me. And then they would see love as aroha. And that would be about saying sorry and bringing me flowers and a whole range of things that have become what we have grown up to believe love is. So we really wanted to frame it in a tikanga Māori way, in a kaupapa Māori way, and begin to think about how do we share our understanding, our Māori nei, in terms of kare roto, and in terms of kaupapa like rongo. Um, and how can they, they help us with understanding how we have relationships? And we're not talking about just intimate relationships, we're talking about relationships, family relationships. We're talking about friendship relationships. How do we create ways of them being healthy and well and emotionally stable and supportive? Um, and also, how do we understand them when they're not so well? And what, how do we look for ways of healing each other? Because if we know, in terms of Māori healing, we're talking about healing whānau. We're not talking only about individuals. So this idea of you just separate from someone and it's all okay doesn't actually work for our whānau. Doesn't actually work for our tamariki and mokopuna. We need to have um, healing that comes through entire generations of whānau. Um, and so it just gives a little bit of a context around why we chose this particular kaupapa. Um, I was fortunate to be uh, given a Health Research Council Fellowship, the Ngā Pou Māori Researcher Fellowship, and it included doing a scoping research. And we thought, well, this is the time. This is an opportunity to use that resource from the Health Research Council, from the Māori Committee, to actually have these hui and have them for free. So I know we're used to, well, I'm used to Te Kotahi having lots of flash things when we do these things, but we really wanted this to be, you know, koha or utukore, you know, so that it's really easily accessible for people and to put it out in terms of uh, live streaming so it could go to a wider audience and people could view it later. And think about the things that everyone is going to be talking about. I really want to acknowledge all of those kai kōrero who are here, who are people that I feel very fortunate in my life to know well and have always supported the uh, kaupapa Māori more generally, have been leaders in kaupapa Māori and um, have always supported both myself personally and those who are part of the Māori education team in Auckland. Um, we try not to call on people too often, but most people know that when we do, it is because we have a genuine belief that the knowledge that they carry is really important. It's really important to be shared in Te Ao Māori, and it's really important to be shared in this generation and for future generations. So all of the people who are speaking here today, we've really asked because we know that you and your knowledge makes a contribution and that this knowledge that you share will be transformative. And if it only, if it only changes one person's life, uh, for us as a people, we know that changing one person's life changes the life of whānau and changes the life of every tamaiti and mokopuna that comes and follows from that person. So a whānau approach has always been our approach. And um, all of you in this room that are going to be sharing with us today, nei rā te mihi tino nui ki a koutou, uh, tino maioha ki a koutou, he, mu, he mihi mutunga kore uh, uh, ki a koutou i tēnei wā. So we are going to um, have a break for a cup of tea and let people kind of reshuffle around a little bit. Um, if you in the uh, translate, if you're using the, and, and we've really put the translation sets at the back because it's easier then for Hori to see who he's talking to. Um, you might need to turn them up. Yep, you might need to turn your sets up when you put them on and adjust the sound. Um, but really, we should only be having translation if we really need it. If we don't really need it, i.e. we have like very minimal, minimal te reo Māori, uh, we should be sitting here and challenging our reo and challenging our thinking and be a part of the learning of te reo Māori as well as mātauranga. So if you don't really need it, I'd really suggest you come up into seats that don't have headphones. Um, uh, nō reira, he wā kai, nāianei, he wā kapiti, yeah. Katahi ka hoki mai, oh, ka hoatu au ki a Eru. Tēnā koutou. Oh, this, just in terms of speaking, because of the live stream cameras up there somewhere, we have to be in this kind of area in terms of kaikōrero. Kei te pai? And if you've got PowerPoints, the PowerPoints are showing up on the stream as well. Um, tēnā koutou. Ā, nō reira, ko ngā kai kei waho, ko tātou kei waho, nō reira, ka hurua, ka hunua, ka honoa, kia whakapaingia ā tātou kai e iho he ono mō mātou tīti. Whangai hoki ō mātou weru ko tāu ki roto pūkai tō mātou kai whakaora. Āmine. Kia ora koutou tātou. Nōku te hē. Kei te mahi a Max tonu e Hine Wīrangi tana roto. Tana rotoroto. I don't know. I assume so. Okay, okay. Just okay. ask her. Ko, ko Hine Wīrangi hei te wāhanga tuatahi. Ah, ah, ah. Ko Hine Wīrangi. Tukuna pāpā kia haere ki te nehu, ko nō mai korohia, ka pai! Ka pai. I whakawhitihia ngā kaikōrero kia... Ai, kia whai wāia. Ai, kia kore i e whāwhai. Ai, ki mai nō reira, koia te kōrero a haurua mai te... A ko whaea Moi ka kōrero tana wāhi kōrero. Hei, oh, ka pai, tutuki, te mutunga. Ai, ai. I taku, taku taenga mai konei ake i wea ki Ngāti Mā. Oh, we've got a bit of a the headset guys in here, we we want your headsets. He thought Papa Huia was organising it. Whai noa iho. Kua tau. Ai, ai, ai. Ai, koira te mea nui. See, this is why. Go do it now. Ihina. Oh. Kia ora anō tātou. Kia ora! Ka pai, kia ora anō tātou. Um, kāore e roa, ka, ka tahuri ki ngā kaikōrero tuatahi uh, mō tā tātou hui. So shortly we'll, um, we'll turn to our, our first two speakers for, for the day. Uh, ko te kaikōrero tuatahi, ko Whaihine Wirangi, uh, Kohu Te Māreikura o Ngāti Kahungunu, o Tauranga Moana, kua roa e, e mahi ana i ngā mahi hei tautoko i ngā whānau Māori, ā, kua roa hoki e, e mahi ana i ngā, i ana mahi toi, ā, ana mahi puoro, kua rongonui ia mō, mō ērā āhuatanga katoa. Ā, nō reira, ka nui te mihi ki a koe e kui, ā, ka kōrero a Whaehine Wīrangi i tētehi o ngā, ngā rotarota kua titoa e ia mō te kaupapa nei, ā, āe, kātahi ka tahuri kia, kia whaia kā. Nō reira, tēnā koe e kui, nau mai. Kia ora koutou. Pēhea koutou? Ka pai. Wa? Ka pai koutou. What is, what is my reo rangatira? Our reo a-waha defines for me my world. Our reo a-wānanga defines for me your world. You wrote my reo, white Christianized men on a mission to educate the barbaric and the savage. You took the wairua out of our reo to make it more like your reo. Then you called it te reo rangatira. Really? Look at the simple words, whakarongo. What does that mean? To listen? Really? Whaka is in the process of a, of a prefix, rongo, the atua of peace. That doesn't sit well with me. It says to me, sit in peace. Where did you get it to mean listen? When it had a deeper meaning, you took the atua out of my reo. And what do you have, really? Aroha, another bastardized word. Aro is thought, life principle, pay attention, to focus, to concentrate. Roa, ro, the inner, within, introspection. Ha is the life force, sacred breath, sacred energy. Oha is generosity, prosperity, abundance, wealth. So, how did it come out of that word that you, you took the sacred out of my reo? Love is embedded in everything that the tribal peoples do. Why rua? Twin rivers, two waters, two rivers, spirituality, really? There's again a quality embedded in all of the tribal areas. We understood our relationship with our natural world. The question to you, scholars of our reo, was there such a state of being as spirituality? Where did spirituality get tied up with wairua? A complex question. The problem being we never separated any part of our being in relation to all around us, above, below, to each side. We understood we were but a grain of sand in a larger world. I do need to do three things. Decolonize my brain, decolonize my reo, decolonize my processes in order to stand in my own mana. Tēnā koutou. Hoi anō rā, tēnei te, te mihi kau ake ki tēnā rotarota. Uh, tēnā rotarota e tau ai ki te hohonutanga, uh, ki te pūtaketanga, ki ngā paiaka o tēnei mea ko te kare aroto. Nō reira, kei, ta, kei tō tātou uh, kairotarota, kei tō tātou pukenga, uh, kei tō tātou Ā, me kī, kaiwhakaari i te kupu, ki tēnei mea ko te aro ki te hā, kia tika hoki kia aro, kia rongo, kia aro hoki ki te hā o Hineahuone. Ā, i runga anō i ērā kupu kōrero, i whāwhai noa ake au, ā, i kipakipa noa ake au ki te whakataki i tō tātou pūkōrero e haere ake nei, ā, nō reira ka tika hoki Ā, taku rere. Ā, kia rere te au o Waimihi ki te rua o Haumapuhia, ki te wai kaukau o Hākui mā o Hākoro mā. Arā ki roto o Te Uruwera. Kai reira ko Waikaremoana ko te puna wai kōrero, otirā ko te tau tōhito o te ao mātauranga Māori. Koia rā te pouako matua o Te Wānanga Takiura o Ngā Kura Kaupapa Māori o Aotearoa. E hia kē ngā ākonga, arā, kua puta i ngā whakaakoranga a te rākau taumatua nei. He huihuinga manu, ā, he huihuinga tāngata. Nāna ko te kohanga reo, otirā tae noa atu ki te whare wānanga Māori i ōna rā. Mana motuhake, tino rangatiratanga. Ko wai rā ko te huia kaimanawa e kōrerohia ake nei, otirā ko tēnei o tātou kahurangi, he kahurangi ki a, ki a au, ā, Ko Kahurangi Kaa Williams o Ngāi Tūhoe, o Ngāti Manawa, e kui, ā, tēnā rawa atu koe, ā, tēnei te pōhiri atu, ā, ki a koe, a kōrua rā, ā, ko tō, ko tō kaupapa. Ko te kaupapa e whakairi ake nei ki runga, ko Kare ā-roto, Ā, kāre ā-roto e koropupū ake ana i roto i a au, kei te tū te ihiihi, kei te tū te wanawana ki te whakataki mai i a koe, ko au tēnei e tūpapaku nei, e whakaiti nei i a au anō ki te whakamihi, ki te tuku i te waioha o mihi ki a koe, nō reira, e kui e kā, nau mai te hāora, nau mai ki a koe, tēnā rawa atu koe. Kia ora tātou katoa. Um, me pēhea te kōrero. Kāre au i te kaikōrero uh, kai ngā taumata te reo. Ko taku reo, ko te reo o te māmā. Ko taku reo, ko te reo o te whaea. Ko taku reo, ko te reo o ngā tamariki. Nō reira, ka taea noa iho e koutou te whakarongo mai ki ahau. Ko te mea tuatahi pea māku hei whakatika, ehara ahau i te kairangi, ehara ahau i te tākuta, engari he māmā, he kuia. Nō reira, ka nui te mihi atu ki a Tame Roa, ki ngā kaikōrero katoa o te ata nei, mō nā mihimihi. kua pahure ake. Kia ora koutou. Ko taku kaupapa, ko te mana o te kata. Nō reira, karekau i tua atu i tērā, ko te mana o te kata. Akene pea, ka kite tātou i tēnei manu. Ko tēnei manu he kākā. Ko nā manu kōrero o te ata nei he kākā tarahae. Koinei ngā tino manu kaha ki te ketekete, ki te kōrero. He kōrero te kai a ēnei tāngata. Nā, ko te kākā i haramai, i rere mai i Hawaiki rā. I roto i tōna korokoro, e rua nā kākano. Ko tētahi o nā kākano ko te mana tawa. Ko tētahi ko te mana pou. Nā, ko te mana o te, o te, o te kākā, he manu ia, he pai ki ahau te kōrero mō nā manu. Nā te mea, mehemea tātou whakaaro ake ana, ko ngā whakataukī, ko ngā kupu whakarite ātaahua ka whakamahia ko ngā manu. Te manu kākā. I kawe mai i tō tātou reo whāioio mai i Hawaiki. Ehara nāku ēnei kōrero, nāku kē i whānako mai a Tīmoti Kāretu. Engari nā te mea he uri tonu nōku ki taku mōhio kāre ia e riri. Um, ko te tawa pango, ko te tawa whero. Taku mana tawa. Te kākano tawa pango i roto i a ia Te mana whakatipu i te reo. Te mana whakatipu i te reo. Ko te mana pou i roto i a ia te mana ki te whakatipu i te mauri o te reo. Nā, mōhio tonu tātou, ka kī mai ētahi, he aha tēnei mea te mauri? He rahi ōna whakamārama. Rahi. Engari ākene pea i roto i te rotarota o te ata nei, i rongo koutou i ētahi o aua mauri e whakahuatia ana. Ko te whai oranga, ko te wairua ora. Kai reira te mauri. Nā, kai roto i tētahi, te kākano tawa whero, he riri anō, koinei te whakataukī, he riri anō tā te tawa uho, he riri anō tā te tawa paro, ā, para, tā te tawa para. Nā, mehemea tātou i te titiro ki ērā kupu, he aha tēnei mea te riri? Riri nā wā katoa. Kāo! Ko tēnei riri ka taea e tātou te huri i tōna whakamārama ki te tangi. He tangi anō tā te tawa uho, he tangi anō tā te tawa para. Nā kai hea te uho e kōrerohia nei? Nā ka kawea mai e te kākā tēnei, ēnei kākano, ka tae mai ki Aotearoa. Ka puhaina e ia ki te whenua. Ka tipu. Nā te mea i roto te mauri, te mana o te whakatipu. Ka tipu, ka tipu te rākau tawa. Ka tipu te rākau tuatahi, ko waenganui o taua rākau i tipu. Nē, ko tēnei wā, kai konei. Koinā te uho. He rahi nā, nā kupu pēnei. He iho tētahi, he aho tētahi, he uho ināianei. Ākene pea kei te haramai anō ētahi, engari mō tēnei ko te uho, kai waenganui tonu. Nā, i roto i tērā uho, ko te reo o karakia. Koinei te reo tuatahi, ko te reo o karakia. Nā Māori o mua he karakia i ngā wā katoa. Ka oho mai ka karakia. Ka kai ka karakia. Ka mahi tētahi mahi tapu ka karakia. Nā wā katoa ka karakia. Nā, koira tērā reo, te reo o karakia. Ka tipu te rākau, ka whai kiri te rākau, engari ka uhia atu anō he uha, he, he wāhanga anō ki roto i te rākau. Nā, ko tērā, ko te reo i reira, ko te ō, ō karakia ki konei, He aha ki konei? He aha te reo ki konei? He ōkawa, āe. He aha te tikanga o te reo ōkawa? He aha kai roto? I tērā, ko ngā whaikōrero, ko ngā karanga, ko ngā whakataukī, ko ngā whakatauākī, ko ngā kupu whakarite, kai reira katoa, kai roto i tērā. Nā, ka tipu tonu te rākau, he aha ināianei te reo o Paki. Te mōhio tonu koutou. Ok, o Paki. Nā, i roto i tērā, Ōpaki, He aha te ō? Kei te kite koe te ō, ō, ō. Ko te oro? Āe. He aha te ō ko ia anake? He kai, āe. He kai. Ko te kai o te karakia. Ko te kai o te kawa, ko te kai o te kōrero paki. Ko te kai, ko te, he, he rahi nā whakataukī e rere ana i tērā. Āe, kia hoki mai anō tātou ki te he riri anō tā te tawa uho. Nā, i roto i tērā, He tangi anō tā te tawa uho. He aha tērā tangi? Ko te tangi o te reo karakia. Ko te tangi o te reo karakia. Mōhio tonu tātou, he rerekē anō tērā reo i te kōrerorero noa iho. He riri anō tā te tawa para. Ehara i te tino para noa iho, engari ko ngā reo katoa. Kai muri atu i tērā mahi karakia. He tangi o ngā reo okawa, tangi o ngā reo opaki, he tangi o te reo, he aha tēnei? O, o. O te kāuta? Kei hora. Akene pea. O ao. He aha tērā reo o ao? Te reo o ao. Te reo o nāianei. Te reo o nāianei. Te reo o te kāinga kei te ōpaki. Te reo o te kura kei te ōpaki. Nē? Te reo o ao ko te reo o nāianei. Te reo mō tēnei mīhini. He aha tēnei? He aha tēnei? He aha ērā? Me pērā tonu te reo ka tipu. I te kore he ingoa mō ērā, ka kore tipu tō tātou reo. Nō reira, me tipu tonu, me tipu tonu, me tipu tonu te reo. Nā, kai reira anō tētahi. Nā, ko tēnei reo, ko te reo o Pane Kākā. O Pane Kākā. He aha tērā? Mōhio tātou he aha te pane, nē? Ko te māhunga. Kākā. Ākene he kākā. Nā te mea nā te kākā i eri mai. O tētahi. Kākā. Pane kākā. Karekau i tō. Pane kākā. Nā, koinei te reo ka uru mai he reo Māori me te reo Pākehā. Ka whakawhitiwhiti, ka kōwhitiwhiti, ka whitiwhiti noa te reo Pākehā me te reo Māori. Kai konei te reo o Pane Kākā. Ko te kākā tētahi manu ka taea te ako ki te kōrero. Nē? Nō reira, ahakoa he aha te reo ka kōrerohia atu e koe, ka kōrero te, te kākā. Ka kōrero ia. Engari, ka whakaputa mai ia kai roto anō i ōna, i tōna reo, tētahi atu reo anō. Nā, koinei ngā reo i heria mai e te kākā. Kei te whakapono koutou? Ākene pea. Nā, kei konei ngā manu Māori o te wao. Nē? Kei konei taua whakataukī. Ka koe, koe te kōkō, te tūī. Ka ketekete, ka ketekete te kākā. Ka kū, kū te kererū. Ka tekekekeko te pīkaokao. Kai reira te pīkaokao. Nā te mea, I haria mai te pīkaokao mai tāwāhi. He aha kai roto i ēnei reo? Nā te mea, i runga i taua rākau tawa, ka tipu te rākau, ka pua, ka puawai, ka whai hua, ko wai ka kai i nā hua o te rākau? Ko nā manu. Ko nā manu ka kai i te hua. Ka kai rātou i nā hua, ka puta mai o rātou ake mita. Oh ia! Ara, kua kata koutou. O rātou ake mita. Me te ātaahua o ngā mita katoa o nā manu. I muri i tērā, oh, ka puta mai a wai ki Aotearoa nei. Ka puta mai a Māori mā ki Aotearoa. He aha tā rātou mahi? He haere ki te ngahere, ki te hopu i nā manu, ka kai. Ka kai. Nō reira, i runga i te kai i nā manu, ka whiwhi nā Māori i nā aha? I nā huruhuru. Tika tonu, engari ka whiwhi i ngā mita o te reo. Nō reira, Te Tai Tokerau, he mita anō tō rātou. Tainui, he mita anō tō rātou. Tūhoe, he mita anō tō rātou. Te Waipounamu, he mita anō. Engari, he reka katoa. He reka katoa. Nā, i tēnei wā ka hoki tātou ki tēnei mea o te ira tangata. Te ira tangata. Nē? Ko wai te mea i piki ki te tiki i ngā kete o te wānanga? Ki ētahi ko Tāne, ki ētahi ko Tāwhaki. Kei te pai, kei a koe tāu. Pai noa iho tērā. Nā, ko tēnei mea o te ira tangata, he aha tērā? Te ira tangata. Ū, mehemea kāre koutou e mōhio, kāre koutou i te noho i konei. Ko kure katoa tātou. Nē. Koinei nā kākano i ruia mai i Rangiātea. E kore e ngaro. Koinei te tīmatanga o tātou te tangata. Koinei ngā āhuatanga i tīkina atu e Tāne ka whakahokia mai. Engari ko te raruraru i te hokinga mai o Tāne, ā, kāre i mōhio me whakauru ki hea. Kua oti katoa i ngā atua a wai? A Hineahuone. Tika tonu. Kua oti. I reira e takoto ana. Nā wāhanga katoa, nā ia atua i hoatu. Mehemea tātou ka rangahau haere tonu atu i roto i tērā āhua, ka kī, ka mōhio tātou nā wai tēnei, nā wai tēnei, nā wai tēnei, nā tēhea atua i hōmai ki a tātou. Engari i tēnei wā, nā te mea poto te whānau, um, Ka kimi a Tāne, kai roto i ngā pukapuka o nāianei kua mahia mai he paki, paki waitara māmā noa iho. And Tāne came and he put te ira. tangata into Hine Ahu One. Me kāre i kī mai ki hea? Kore. Engari ko tātou kei te mōhio, ko ngā wāhanga katoa o te tangata, he tikanga tōna. I te tuatahi ka whakauruhia e Tāne ki ngā karu. Ka puta kē mai he aha? He aha? He roimata, kāo. Pai te roimata. He pīkaru. He pīkaru. Ka whakaaro a Tāne, oh, kāre tēnei te tika. Kei te hē. Kātahi, ka titiro haere ia, oh, ko ngā tarina. Me whakauru atu ki te tarina. Ka puta mai he... He pinu. Ka puta mai ētahi ki ngā tamariki he pīnati pata. He kea, nē, mai tā ngā tari. Ka whakauruhia ki te ihu, oh, ka puta mai he, he hūpē, kāre i te tika. Ka whakauruhia ki te waha, he, he hāware, āe, kāre i te tika. Nē, kāre i te tika, he ware. Kātahi ka heke haere ki ngā kēkē. He aha i puta mai reira? He werawera, āe, werawera. Kāre tonu i te tika, āhua haunga o ētahi. Ka heke tonu, ka heke tonu ki ngā kūhā. Nā, ka whakauruhia ki reira, kātahi ka whakaaro a Tāne, Ā, koinei. Koinei te wāhi. He aha te whatu o Tīwhaia? Kia ora, Sharon. He kupu noa iho tērā mā nā tamariki. Pai ki a rātou tērā kupu. Nē, mā nā mea tamariki taitama. Pai noa iho nā mea pakupaku. Ka taea noa iho e rātou te kōrero mō tērā wāhanga o te tinana. Engari nā mea āhua pakeke ake, oh, he taputapu tapu rawa. Nē, te whatu o Tīwhaea. He aha i reira ko te whenua hai nohanga mō te kākano o te ira tangata. Ko te ahuru mōwai i reira, he aha tērā? Te ahuru mōwai. He, āe, he mahana te wai. He mahana te wai kei roto i te whare tangata hei manaaki i te tamaiti ka whānau mai ki reira kia kore ai e whara ka tukitukihia ana te māmā. Nē, ka haramai tonu ki roto i wā tātou kōrero mō te kaupapa. Āe. Ā. Me tohatoha ki a. Nā, i roto i te, i te ira tangata pea, he pai, he kino. Nā, ko, ko tātou, mehemea tātou ka whakaaro ki te, ki te kata. He aha ngā momo kata kei te mōhiotia e tātou? He aha ngā mea pai, he aha ngā mea kino? I roto i te ao Māori, he ōrite tonu ngā mea e rua. Ngā mea e rua. He ōrite tonu. Mā ētahi e whakapai ētahi, mā tēnei taha e whakapai tēnei taha. Nā, mehemea ko nā kata pai, he aha tērā? He puku kata. Nē? Ka haramai te puku, ka kata tātou. Ka pēhea o tātou āhua ka kata ana tātou? He Kāre, kāre pai. Nā, koirā tētahi mea pai. Pēhea te menemene? He pai, he kino. He pai. Nē? I roto i te tāone o Tāmaki. He mea hou tēnei ki a au i taku taenga atu ki reira. Nā te mea i tipu mai au i te roto i te ngahere, nē? Haere atu ki reira, ka menemene atu au ki ngā tāngata e hipahipa ana, ka titiro mai rātou. Kei te aha tēnei wahine? Nā, he menemene, he pai. Kei te whakaatu atu koe, ka menemene koe ki tētahi o a tātou, ka menemene mai tērā ki a koe. Āe, he kata, mm, hea? Tāwha. Āe, tāwha. Ā, kua pai. Oh, kei te haere tonu tātou. Um, he tihohe. He aha te tihohe? Kāre pea nā tāne tino mōhio ki tērā. Engari anō nā mea wāhine kaha kē ki te tihohe. He tihohe noa iho mō te kore noa iho. Nē, he katakata noa iho i waenganui i a rātou. Koirā te tihohe. Menemene, he kakata. He aha te kakata? Kakata, ka āhua rerekē i te kata. Ka āhua rerekē i te katakata. He kakata. Nā, ko te kakata, he āhua uaua tonu ki te kukume ake. Kātahi anō ka kakata, kakata, kakata. I ētahi wā, anō tētahi pakaru mai o te kata. Nā, ko tērā he mea ohorere, nē? Ka pakaru mai te kata, ka rongo i te tangi o te kata. He kata tioro, nē? He kata tioro. Ko nā pēpi i ētahi wā ka pērā, kata tioro. He teitei, he kata i runga i tō rātou harikoa, ka kata tioro. He kata whakatoi, ā, kāre i tino kino tērā. He, he kata whakatoi nā te mea kei te hiahia koe ki te whakatoi, engari he whakatoi pai. Mehemea ka taea te whakatoi pai. Nā kata kino. Nē? Nā kata kino. He kata whakaparahako. Whakaparahako. He aha tērā? He kata nā te mea ka mōhio koe, ā, ka whara tērā, ka kataina. Nē? Nā, tētahi tikanga Māori hoki, ka hinga te tamaiti mehemea kai mua i tētahi koroua, kāre tērā i te tohu pai. Ka hinga ia. Engari mehemea ka kata koe i te wā ka hinga, kua pai ake te wairua o taua tamaiti. Ka hinga ia, ka whara. Nā, ko te kata whakaparahako, he, he āhua rite ki tērā, engari he whakapai ake i te, i te mamae o te tamaiti kua hinga. He, he whakaiti, he kata whakaiti kai roto, engari he kata anō kia pai ake te tamaiti, kia pai ake ia. He kata whakateka, nā, i mua atu rā, he kata whakatoi, he aha te kata whakateka? Āe, whakahāwea. Whakahāwea. Kāre koe pīrangi atu ki tērā tangata, tamaiti rānei, nō reira, ka whakateka tō kata. Ehehe, titiro tērā, ehehe. Nē? Wha, kata whakateka. He kata hāhani. Nā, kai roto i tēnei, ētahi o nā kīwaha pēnei te good job, nē, ko te hāhani tērā. Ko te hāhani tērā. He kata whakatakē. He āhua rite anō te whakatakē ki te whakaparahako. Nē? Koirā te kata whakatake. He whakatakeo. E rua ērā kupu āhua rite tonu. Whakateka, o rātou katoa. Whakatakē, whakatakeo. Me he kino kai roto. He kino kai roto i te puku, ka puta mai i roto i te kata. Nā. He aha tēnei? Ah, ah, tā, hoa, kei te pai. Nā mea e rua, nā mea e rua. Um, kua kite, kua rongo, kua rongo pea koutou i te kōrero mō Kae me Tinirau. Kae me Tinirau. Ko Tinirau i te kimi ia i tētahi tohunga hai whakaingoa, hai tūā i tana tamaiti. Tūā he hoatu ingoa mō tana tamaiti. I aua rā, he karakia nui tērā, ka hoatu ana he ingoa ki a koe. I tēnei rā, kua kapo noa iho tātou i ngā ingoa kai te haere i roto i tēnei ao. I taua wā, ko ngā ingoa he mea nui tonu. Nā, ā, ākene pea, me, me āhua huri tātou, ā, ki te kōrero mō Tinirau rāua ko Kai. A Tinirau i te kimi tohunga. Ka kitea ia a Kai, ka whakahokia mai e ia ki tōna moutere ki te whakahaere i te karakia. He tino tohunga a Kai. Ka mutu te karakia a Kai. Ka whakaaro a Tinirau o te ataahua kē. Ka heria e ia a Kai ki te kapu tī. Te para manawa. E tino para manawa tēnei. I tapahia mai e ia tētahi wāhanga o te kiko o Tutunui tana tohorā, kātahi ka rorerorehia, ka hoatu ki a Kae, ka kaina e Kae me te reka hoki o taua kikokiko. Ka tae ki te wā whakahoki i a Kae ki tōna ake moutere, ka kī atu a Kae, Oh, tēnā, homai tō mōkai hai whakahoki i ahau ki te kāinga. Hei whakahoki i ahau ki te kāinga. Ka kī atu a Tinirau, Ā, āe, ka hoatu e au, engari, whakatūpato. Ka tae atu ia ki te one, tata ki tō moutere, ka oreore tana tinana, e heke. Nā te mea i te kore koe e tuku, ka kī ana puta wai i te oneone, ka mate. Ka kī atu a Kae, Kai te pai, māku e whakahoki mai. Ka haere a Kae. Ka tatari a Tinirau, ka tatari, ka tatari, ka tatari, kāre i puta mai. Ka whakaaro ia, Oh, akene pea kua mate taku tohorā. Kite atu ia i ngā auahi e puta mai ana i te moutere o Kae. Ka whakaaro ia, kua mate. Nō reira, i ngā wā o mua, he utu, he utu, he utu. Ka whakaaro a Tinirau, kāre pai ko ia e haere. Ka tino pakanga nui. Ko tāna e hiahia ana, ko te patu noa iho i a Kae. Kaua i tana iwi. Nō reira, ka kī atu ia ki tana wahine, ki a Hine Te Iwaiwa, kia haere. Me tana rōpū wāhine, kia haere rātou ki tēnei moutere o Kae, me te kimi i a Kae, ka whakahoki mai ki a ia. Ka pātai atu a Hine Te Iwaiwa, Me pēhea mātou e mōhio ai ko wai a Kae? He niho tāpiki ōna. Ko tērā. He niho tāpiki ōna, nē? Nō reira, whakakatahia ia. Whakakatahia ia. Kia kite ai koutou i wana niho tāpiki. Ka haere. Mm. Mm. Ka haere te rōpū tauā wahine ki tēnei moutere, kātahi ka whakatū i wā rātou mahi kapa haka. Rite tonu ki a Matatini. Kia rātou pai ake i a Matatini. Engari, korekore ana rātou i kite i tēnei koroua, i tēnei rangatira, i tēnei tohunga. Ka tae atu ki te, ki te marae whakamutunga, ka whakaaro rātou, Oh, akene kai konei. Ka mahi e rātou ētahi mahi whai, eh, mauti, mauti, ko ētahi pea o koutou mōhio ki ērā mahi whai. Nā, he whai mate wahine tērā, nē, eh, ka whai te tāne i te wahine. I roto i tērā, kātahi ka puta atu a Hine-te-iwaewa me te pikari haere, me te pūkana haere, me te kopikopi haere i te wā kai te haka ia. Kātahi ka pakaru mai te kata. Ka kite rātou, ā, koinei a Kae. I taua pō, ka karakia ihia e rātou tētahi karakia whakamoe tangata. Kia moe ai a Kae, kia taea e rātou te whakahoki ki te moutere o Tinirau. Nā, ko te mea nui pea mā tātou, ko te titiro i ngā kupu o tēnei haka. Nā nā wāhine i haka. Kai te rongo nā tāne, nā nā wāhine i haka. Engari ki taku mōhio ākene pea, nā te tāne anō i hanga nā kupu i tipu. Itiiti noa iho. Oh, e 20 noa iho. Nā te mea tikanga 20 noa iho koutou. Kei te pai, nā koutou e. E kaua e tino māharahara, e 20 anō wēnei, nē? E 20 anō wēnei, mehemea karekau he. Nā, anei te waiata e whakamīharotia ana e te hunga matatau ki ōna kupu. Nā, koinei te āhua o te Māori, nē? Ka kōrero mō tōna aroaro. Koirā ki a rātou te mea nui hai whakakata i te tangata. Ko te kōrero mō te aroaro o te tangata. Nā konā kupu, mā koutou anō hai whakamāori. Nā, onioni mai hoki te hope o Huariki. Auē mai koe, nāu i kī mai, ki te nui o te ure, ākuanei au. Ākuanei au ka hangahanga atu e te rau, tēnei taku paki, kīhai au e hine i hope oni. Puta nui, puta roa, puta aweawe. Kau o roto, kīhai i hiki, i te haeretanga atu o te ure, hāmama tonu mai o mai tonu mai te putaputā. Rurenga a te tamariki. Wharekura e hine, kua awhe kau ō raho, kai raro te kōtare, e ka kōrihi. Te hanga i tō kumu i rongo ure nui. Ko ētahi o nā kai whakarongo i kī, oh kāre anō au i rongo i tērā. E kotahi tonu, ko te raho ka rua, e ko te mimi ka tira. Heoi anō, tini whetū ki te rangi. Pai tērā wāhanga. Ko te rite o tō hanga i te whānau tokomaha nā Tiki. Tū ai te toa tauā i waenganui o Tōtara. Ka tura noa nā kiritapa, nā kiriraho, ko te mimi ko te toto, ka ruaki te pōharatanga. Ā tini ana ō hanga e hine, 107. Nā tamariki. Engari kī mai te pukapuka, kāre taea te whakamāori. Nō reira, kei te aroha atu, engari kia kaha. Nā, koinā te, te haka i hakaina e tēnei rōpū. Koinā te, te haka i hakaina e tēnei rōpū. Um, whakahokia a Kae ki tōna moutere, e te moutere o Tinirau, ā, ka patua. I runga i tērā, kua ea tana mōkai. Koirā te, te kōrero. Nō reira, he me whakakōrero nā kōrero paki. Hai whakamārama i ētahi o ēnei kōrero taumaha tonu. He taumaha tonu. He, he taumaha ngā kōrero, engari ka taea e te kōrero paki. Ka taea e te kōrero paki. Nē? Nā, ka huri tātou. Ah, nā poaka e toru. Nē? Nā poaka e toru. Mōhio katoa tātou ki tēnei. Nā poaka e toru. Nā, he aha te, te hāngai o wēnei kōrero te kata ki nā poaka e toru? Ko te tino kaupapa pea ko te reo. Ko te reo kīwaha, ko te reo kīrehe. Kīwaha, kīrehe. Nā, kai roto i wēnei kupu kōrero, tēnā mea o te whakakata tangata, tēnā mea o te whakangahau tangata, ērā āhuatanga katoa. Ka taea te kapo atu i tētahi kaupapa Pākehā, ka huri kia puta mai te mana o te reo, te mana o te reo. Nā, mōhio katoa tātou ki tēnei pūrākau. Tēnei pūrākau o ngā poaka e toru. Nā, e toru ēnei poaka. Wai te mea tuatahi? Ā, ko Poaka Kunekune. Nē? Ko Poaka Kunekune nō Tūhoe. Ko te mea o waenganui, ā, akene pea, ko Miss Piggy. Nē? Miss Piggy. Nā, nō hea? Nō Te Tai Tokerau. Ko te mea whakamutunga roro poaka, he roro ōna, nō Te Tai Rāwhiti. Nā, i roto i tēnei, kei te mārama tonu tātou ki te āhua o ngā poaka. I hanga whare, nē, i hanga whare mai i te hei, mai i te rākau, mai i te raima. Nā, mai i te, i te hei, tino kore nā tamariki o Tāmaki e mōhio he aha te hei, nā te mea kāre anō rātou i kite i tēnei āhua o te hei. Me pēhea te ako i a rātou? Whakawaiatahia. Nē, whakawaiatahia he hei, he hei, he hei mātau, he otaota maroke mātau e. Kua oti, he hei tērā. Te kona rākau, ka tū, ka tū, tuki e. He pākorokoro mahana e, He rākau pai mātau e, Kārekau e whatiwhati e pore e. Koinā nā rākau. He raima. He raima kōhatu mātau, He raima kōhatu mātau, Tū ana Tū ana mō ake tonu atu e. Kia tau rā anō mai te rū. Āe, ka hinga. Āe, koinei nā poaka. Kua oti ō rātou whare, kātahi ka haramai a kurī. Karekau ā tātou wuruhi, he kurī. Nē, he kurī. Haramai a kurī ki te kōrero ki a rātou. Nā, i rongo ahau i tētahi o nā kupu o te rotarota e kī mai ana. He transformation pea. Nā, kai roto i tēnei kōrero, kire, kīrehu, kīwaha, he aha te kupu Māori mō te transformation? He panoni, panoni, oh, me kī ko tērā mā tātou, nē, ko te panoni. Kua āhua uru mai tērā ki ngā kupu a Tīmoti mā, mō te panoni, nē rā. Puta mai te kurī, pīkarikari haere mai ana, nē, te whare hei. Poaka kunekune, poaka kunekune, huakina mai te tatau o tō whare. Ka kī atu a Poaka kunekune, E he, tō pīhau. Hae, ka tae ka riri, ka riri te kurī, ka pūhia te whare, kia hinga. Āe, ka oma te poaka ki te whare o Miss Peggy. Ka kī atu anō a Kurī, E koe koe, kākina o terotero. Nē? Ka tae atu ki reira, ka pākōkō. Miss Piggy, Miss Piggy, huakina mai te tatau o tō whare. Ko koe pea, Miss Piggy. Nē? Kāo, tō patēro! Kātahi, ka pūhia anō te whare o ērā, nē, nā te mea kua taea ia te pupuri. Ka haere nā, ka oma nā, nā poaka rā, me te kāhaki o rātou terotero ki te whare o Roropoaka. I reira, kāre i pākōkō a Kurī i aha. I aha a Kurī? He whare aha tērā? Whare raima. Whare raima. Nō reira, Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Kareka. Nei, karekau i hinga. Nō, a kātahi ka aha. A poaka. A, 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 a kuri. Ka puku tōna rae. Ka ngengere Ka ngengere ōna niho. Ka tino whakatakariri. Ka tino whakatakariri ia. He. Ka pūhia. Ka pūhia te whare, kāre tonu e hinga. Kātahi ka pūhia anō, kāre hinga. He aha nā koe? Ka kī. Ka kī atu nā poaka, E koe, e koe. Kua pau tō hau, me kuri. Hoki atu ki tō pākorokoro. Haere ki te mitimiti i ō werawera. Oh! Ā, taihoa, kotahi te kōrero a te Aroropoaka mai Te Tairāwhiti. He aha tana kī atu kia, kia Kurī mō te kore huaki i tana tatau? Kāore tō, tō, he pīhau, He patero tō hamuti. Nē? Nā, i reira, he aha te panonitanga? He aha te panonitanga? He aha? Transformation mai i te pihau, patero, ki te hamuti. He aha tērā transformation? He hamuti katoa. Kao. He aha te pihau? Gas. He gas. Ai. Little gas. Engari kaha ke te haunga. Ne. He aha te patero? He gas with sound. He aha te hamuti? He tino tūtai, he solid. From gas to solids. Kai reira, kai reira katoa o akoranga. O te pūtaiao, o te pāngarau. Ne, kai reira. Nā, he aha ērā kai te whakauru koe i te wairua o te reo, i te wairua whakakata, whakaora i te reo. Nō reira, koinā. Kia ora tātou katoa. Ah, te mea whakamutunga. Ah. Iti rearea, teitei kahikatea ka taea. Nō reira, ahakoa kāre koe i te mōhio ki te reo pea ināianei, nē, iti noa iho tō reo, iti rearea, he manu tērā, manu pakupaku noa iho. Ahakoa tana pakupaku, ka tae ia ki te taumata o te kahikatea. Nō reira, ko, ko Liam, tā tātou tangata, he kata angitū, nē, he kata angitū, he kata mīharo, he kata māmingo. Ā, kaua te māminga, he kata māmingo. He tino harikoa. Tino harikoa. Ko Liam Malone rāua ko Sophie Pascoe, nā, ko nā mea i raro iho, pēnei tātou ki ngā pēpi. I ngā wā katoa, hiahia tātou kia kata. Nē, ka kī atu tātou, bū, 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 kia kata mai ai. He aha ai? Nā te mea kei te hiahia tātou kia pai te hinengaro, te ngākau me te whatumanawa o ngā tamariki, o ngā pēpi. Kia ora tātou katoa. Kei ahau te pātai tuatahi. Otirā, e kā, kua kā mai te rama i roto i a au. Kua kā nā raiti i au kōrero. Ka, kei konei wa, wa, ma, wa māua tamariki. E whakarongo ana i au kōrero. Ko tēnei mea te pīha, te patero, he, he kā puta mai i a Pāpā i ētahi wā me te rongo atu me te rongo ā-ihu, te rongo ā-taringa. Hoi no ka puta, ka ora. He tohu o te ora. Ehara i te mea he aha engari he whakatōpū katoa i ngā kōrero i kōrerotia e koe e kā, mai ngā kōrero mō ngā momo kata. Ka te au ka mōhio i ngā momo, i te whakapapa o te kata, me ōna hekenga, hekengatanga iho ki a tātou. He rongoa kai roto i te kata e te iwi. I kōrerotia e tātou inākuanei mō te momo pēnei a Mita Mohi, i a Napi, koutou rā, ko tō reanga, tērā reanga he kaha ki te whakakatakata i a tātou. Tae noa atu ki ngā kōrero mō Tini Rāokokai. katoa, ā, kei reira he, arā, ngā te reo, e kīia nei ko te reo onioni. Ā, he reo anō tērā, ā, kei ia kōrero he mauri, he reo, ā, he mana tonu o, ōna. Nō reira, tēnei te whakatōpū rā i ngā kōrero ki runga ki a koe, ki runga ki a tātou, hei taku tīpare whakaaweawe, hei taku heru whakaongaonga, ā, tēnei te oha atu anō ki a koe mō tēnei wāhanga. Hoi anō, kua whai whakaaro pea te iwi nei, ā, ki te āta whakaaro, kua whakapātaritarihia i roto i a rātou ētahi kōrero, ētahi pātai, hei, hei tuku atu ki a koe. Ā, me taku mōhio, kei a Heniiti te pātai tuatahi. Tēnā koe, whaea. Ko te pātai, ā, ko taku pātai, Um, he aha ki a koe tēnei mea te kare ā-roto? He aha tō whakamārama mō tēnei mea te kare ā-roto? Anei. Pai noa iho ki a koe. He tino pātai tērā. He tino pātai i runga i te āhua o tēnei mea o te kare ā-roto. Nā, kai waenganui i ēnei kupu kare ā-roto. I te kōrero atu au ki a Tame Roa i te ata nei, koirā tāna, he tika tonu tana kōrero, i ngā wā o mua i te taha o ngā koroua o ngā kuia, e kore rātou e wehewehe i tēnei mea o te kare ā-roto mai i te āhua o te tangata. Mai i te āhua o te tangata. Kai reira anō tētahi āhua ko ngā tairongo. Nā he haere tahi ērā. Nā tairongo me nā kare ā-roto. Ko taku whakamārama pea mō tētahi i roto i ngā mahi a Te Matatini, ka haka te tangata, ka haka te tangata, ka kite atu koe e puta mai ana. I te tīmatanga, kai roto kē i a ia, kai roto i tōna tinana, te ihiihi, te ihiihi. Engari ka puta mai ki waho, ko te wana tērā. Ka kitea atu ko te wana kai runga i tana kanohi. Nā, he rite tonu ki te mahi parāoa rēwena. Nē? Parāoa rēwena. Nā, ka mahi koe i te parāoa rēwena, ka pokepokehia e koe. I te tuatahi, ka tiki atu koe i ngā puehu parāoa ki roto. Kātahi ka mahia e koe he kōhao ki waenganui, Ka putua atu e koe te rēwena. He aha kai roto i te rēwena? Koirā taku pātai. He, he yeast. He aha te ingoa Māori mō te yeast? He ihi. He ihi. Nō reira, kai reira te ihi. Ka whāngaihia taua ihi ki te wai wera, wai mahana, me te huka. Nē, ko te tangata ka whāngaihia e ia tērā ihi ki te ina hihi o te rā, mehemea kei te whiti te rā, te nuinga o te wā kei te ua kē te matatini, āe, nē, ki ngā hihi o te rā, Ka whāngaihia kia puta mai ai te wana. Nā, ko te parāoa. Ka pokepokehia, ka mikimikihia te parāoa, ka pokepokehia te parāoa, ka waiho ki tētahi wāhi mahana. Ko aku tamariki ētahi ka kī mai, pātai atu au, me pēhea te mahi i te parāoa, Rewena? Ā! Me puru ki te hot water cupboard. Nā, pōhēhē nō rātou kai reira. Engari i reira ka rongo i te mahana. Nā, i a tātou e haka ana, ka rongo i te mahana o wai? O Tānerore me ngā kaimātakitaki. E rua kē kōrua. Ko koe kei te haka me ngā kaimātakitaki. Ko rātou kei te hōmai i te mahana. Kia pai ake ai koe. Kia pai ai tō tū. Pērā anō te parāoa. Kia mahana, kua piki te parāoa. I te kore e mahana, ka papatahi te parāoa. I te kore ihi. Me kua whiuwhiuhia e koe pēnei i te, ā, me wawa, frisbees, āe. Nā, koirā te ihi kai roto i a koe. He ihiihi, he, he wairua whakaora, he wairua um, mauri kai roto i a koe, kia ora mai ai koe. Tō hinengaro, tō whatumanawa, tō ngākau. Nē? Koinō he pātai tāku. Kia kā. Te noho nei. Oti a koe i te kōrero i te wāhanga ki te kata, te mana o te kata. Me te wāhi ki ngā whēkau, otirā ki te puku. Kōrerotia mai tēnā wāhanga o te tinana. Te puku kata, ara, ko te ihiihi ka tau mai i reira, ka pupu ake. Kōrerotia mai mō te wāhanga o te, tērā wāhanga o te tinana. Āe. Āe, kia ora. Kia ora e Eruera. Te puku he mea nui. He wāhanga nui o te tinana. Āe. I te kore e mahea te puku, i te kore e puta atu ngā para mai te puku, ka pāngia koe e te mate. Nō reira me mahea i ngā wā katoa. Ā, akene, kai roto anō i ētahi o nā kōrero, āe, ka haki koe i ō terotero. Nā, he aha tēnei mea te terotero? Ka haki koe i ō terotero. He aha te terotero? Ko ngā intestines, nē? Ka haki koe i ō terotero. Ākene pea kāre au te tino tākuta tinana, tākuta anything. Engari, mehemea ka titiro tātou ki te mahi whai poaka. Ka tīpokahia te poaka mai i tana puku, ā, ka tīpokahia mai runga ki raro. Āe. Ka tangohia mai, ka tangohia mai nā te rotero. Kāre e whiua. Ka ahatia nā te rotero? Te nuinga o te wā, ka whai poaka koe, ka mahi tō ahi hai aha i te poaka. Hai hunuhunu i te poaka. Hei tango i ngā huruhuru o te poaka. Nō reira ka tahuna he ahi, āe, hai hunuhunu i tō poaka. Muri i tērā ka tīpokahia. Ka tangohia ngā wheua, ka tangohia ngā terotero. Āe, hei kai. Ka horoia i te taha o te awa, wera terotero. Ka hurihia whakaroto. Ka horoia, ka horoia, ka whakairihia kia maroke. Ēnei terotero he mea tino, tino reka ki te kai. Ka rorerorehia ēnei terotero, ka rorerorehia rite tonu ki ngā, ki ngā kiri poaka e kīia nei e tātou he pakapaka, he pakapaka. Nē? He aha te ingoa Pākehā? A crackle. He pērā tonu te āhua, he crackle. And he reka, he reka. Nē, koi koirā te puku. Engari te puku ki ngā, i ngā wā o mua, koirā tonu tētahi wāhi nui o te tangata. Te puku kata, me puta mai i te puku. Te aroha, me puta mai anō i te puku. Te riri, me puta mai i te, i te puku. Puku riri. Nō reira he tino nui te mana o te puku. Tino nui. Ka pai? Nē? Kōrero a ētahi, kōrero a ētahi mō te puku. Kāti. Kāti pea tēnei wāhanga. Kai reira katoa, nā tīmata mai i te uho, puta atu, nā ko te pane kaka, Kua mahara ake au, ko te pane kaka e rua, nē, ko te, te tangata e reia ana ki ngā kākahu papai engari ko ōna hū, he hū omaoma kē. Nā reira, wēnā kōrero, ko kore hū rānei, koe anō i runga nei nā whakaaro e, e, e kākā nui tēnā mō tēnei wā. Mō i whakapātaritari ai te puku o te tangata kia kata. Kia pakaru mai te kata. Hoi nō rā tēnei te oha atu ki a koe me tēnei o ngā raurau iti hei whakarākei i a koe. Tēnā. Kia ora. Kua whaowhia mai te kete. Ana, kua kite mai rā koutou i te rātaka, i tōna tikanga ko, ko Will Edwards, tō tātou pūkōrero tuarua, i ngā taumahatanga kei runga i a rātou o Taranaki, te wāhi kia whero, kei reira kua mau ōna whakaaro ki reira. Hoi anō, i whai wāhi hoki au ki te kōrero ki tēnei o tātou, otirā kia Pānia Papa o Ngāti Korokī Kahukura, otirā e hoki ake au ki, ki, ki ngā kōrero i kōrerotia e māua e otirā i roto o Tāmaki. Ā, i whakawātea ai te wāhi ki a ia ki te kōrero i te āhuatanga e pā ana ki te pōuriuri, te pōuri, ā, me tōna tauarotanga ko te harakoa, ko te hākoakoa rānei. Hoi anō, ā, kua mōhio pea koutou i a ia i roto i ōna, i ōna rā, otirā i roto i ngā rā e mahi nei ia mō te mātauranga, otirā te, te reo. ā, me ngā tikanga. Ā, koia te iho pūmanawa me kī, ā, o te, te ao mātauranga, o te hunga e ako ana, e pīkoko ana ki te ako i te reo. Ā, te wāhi kua puta ia hei, hei raukura i te Panekiretanga, otirā i konei tonu i Te Whare Wānanga o Waikato i ōna rā. Ko ia hoki tētahi o ngā kaiwhakataki o te pouaka whakaata Māori i a Ako, otirā i a Ōpaki. Ā, kua whakareia te pō o tōna whare ki ngā tikitiketanga o te, o te ao pāpāho me te ao mātauranga. Hoi nō rā kia whakarongo ake tātou ki ngā kōrero i whakapuakina mai e tēnei o tātou māreikura, ā, inā koa nei. Tēnei, mō tā te Māori titiro ki te kare ā-roto. I hoki au ki te wherawhera i te papakupu o Wiremu te Paipera ki ngā ngā tāngata e ruku ana i te reo Māori ki te rapu mai i tētehi māramatanga mō tēnei, mō tā te Māori titiro ki te kare ā-roto, ki te, ki ēnei mea kei roto i te tinana i te tangata. Nā, i kite au i te kare ā-roto, nā Te Taura Whiri tonu i waihanga mai. Nō reira, i, i whakaaro ake au, ā, i ahu mai pea i te karekare o te wai, tērā pea, ā, ko te karekare o te wai i roto i te tangata, nui te wai kei roto i te tangata. I tēnei wā o te tau e puta mai ana te marama, a Rona whakamau tai, nē, ā, e kukume ana i ngā wai o te moana, e, e rū ai te whenua, ā, e, e nui ai ngā tai puta noa i te motu, ka kitea te mana o te marama ki te tō mai i ngā wai i roto i te tangata. Ka whakaaro au he hononga pea i waenganui i ēnei āhuatanga e rua o te marama o Hina, ā, me te kukume a Hina i te wai i roto i te tangata. Ā, ka karekare ngā wai i roto i a koe, ka rongo koe i ētahi āhuatanga, ā, rerekē, ā, ko te whakatinana pea o, whakatinanatanga pea o ērā āhuatanga o, o te wai e karekare ana i roto i a koe, ko te riri, ko te pōuri, ko te harikoa, ā, ko te mānukanuka pea. Ā, ko te whakamā, ko te mataku, ēnei āhuatanga katoa, he āhuatanga ka, ka pupū ake i roto i te, i te tangata. Ana, ko te kupu pupū, ka kōrero pēnei tātou. E whakapono ana au kei roto i te reo ētahi tohu nui e, e mōhio ai tātou he aha nei te, te horopaki, he aha nei te tino aronga o ēnei ariā me kī o ō tātou tūpuna. Nā, ko te wai, ko te karekare o te wai, ko te āio o te wai, ko te marino o te wai, ā, ka tau hoki te āhua o te mauri i ētehi wā, i ētehi āhuatanga. Ā, nō reira, ko te kare ā-roto e, e whakaaro nei, whakapae nei au i ahu mai pea i tērā mea, i te karekare. Tērā rānei, ko te kare, tētehi atu tikanga o te kare, ko tētehi mea e aronuitia ana e te tangata, e aronuitia ana. Ko te karekare o te wai e kōrero mai nā e koe, ko te wai roto tonu i te tinana o te tangata, kōrerotia mai. He aha i kīia ai ko te wairua? Ahakoa, he nui ngā akoranga a te tokotoru ā-paewhiti ki a mātou kia tūpato te wetewete i ngā kupu kei pō, kei tīmata koe ki te, ki te hīkoi tētehi ara, ā, ki pōhēhē, ki rangirua rawa atu nei. Nō reira, ā, engari ka roa au e whakaaro ana mō tēnei mea mō te wairua, he aha i wairua ai, he aha aua wai e rua, nā, ka, ka tere kitea, ā, ā-pūtaiao nei ko te wai me te toto kai roto i te tangata, e, e, e rua ērā momo wai. Nā, ka hua mai ngā momo āhuatanga katoa i ērā āhuatanga. Hoi anō, ia kia hoki rā ki tō pātai mō te kare ā-roto, ā, atu i te kare ā-roto, ā, ko te whakaaro pea tētehi mea tata ki tēnei mea ki te kare ā-roto. Ō whakaaro, ngā whakaaro o tō ngākau. Ngā whakaaro kei roto i tō hinengaro, he rerekē anō pea i ngā whakaaro kei roto i tō ngākau me tō whatumanawa. Nō reira, he whanaungatanga pea kei waenganui i te, i te whakaaro me te kare ā-roto. Ko ōna hononga ērā, hononga maha. Ko tēhea tō mua o ngā, o ngā kare ā-roto ki ōu whakaaro? Umm. Ka oho au i te ata. Ko te kare ā-roto ka pupū ake ki roto i a, i a au ake, ko te māī, ko te, ko te mauritau. Ā, ko te āhua pea tērā o te wahine e oho ana kāore he tamariki i tōna whare. Kua ea, kua marino. Ka rerekē pea ētahi atu wāhine. Engari, ko te māī, ko te mauritau i runga i te mōhio kua ora mai anō te tinana, kua whakatā, kua ora mai anō te hinengaro ki te mahi i ngā mahi kei mua i te aroaro. Nō reira, koirā ki a au te mea e whai ana au i ia rā, i ia haora pea o ia rā, kia tau taku mauri. Ahakoa he aha ka hua ake ki mua i a au, ko taku whāinga, kaua ko te whawhai, ko ētehi ka whawhai nē, ko ētehi ka pūrere. Nā, ki a au, ko, ka rapu au i te huarahi tere e tere tae atu ai au ki mauritau. Ka oho, kua mauritau kē koe, nē koe rā. Te, te tikanga, nē, te tikanga. Ahakoa moe papa, Āe. ka, kua tau kē koe i tō, tō ara ngākau. Hāunga rā ngā moe papa, ki te moe papa au e kore au e oho mau, i runga i te mauritau, kua āhua āwangawanga mānukanuka i tērā wā. Engari ko te whāinga, me, me mauritau, me whai i te kawhe, i te aha rānei, i, i te kōrero rānei ki tō hoa e tau ai tō mauri. Nē. I a tāua e kōrero ana mō tēnei mea te oranga, te rongoā rānei, he aha rawa pea te hononga o te, te kare ā-roto kua whiriwhiritia e koe ki te, ana he aha taua, taua kare ā-roto tuatahi? Ā, i whakaaro au, nā te mea kāore tētahi atu i whiriwhiri. Kāore rānei i tukuna ki tētahi atu, ko te harikoa, ā, tētahi, ā, tētahi kare ā-roto tino whakahirahira ki te tangata. E whai ana tātou te tikanga, e whai ana tātou i ētahi mahi i ia rā e harikoa ai ō tātou ngākau, e ora ai ō tātou ngākau. Nā, i whakaaro au ki te, ki te kōrero a, a ngā tūpuna i roto i tō mātou whānau, ka kaha rongo au i te, i te kōrero ora te ngākau, ka ora te ngākau, ā, hei whakaahua i te harikoa, hei kupu kē, hei kīanga kē rānei mō te harikoa, e ora ana te ngākau. Nō reira, i ēnei wā nei ka, ka nui aku kōrero pērā ki a, ki taku teina me ana tamariki, taku tungāne hoki me ana tamariki, taku tuakana hoki me ana tamariki, mō te ora o te ngākau ka puta i taku kite i a, i ā mātou tamariki, he oranga ngākau. Nā, ko te harikoa tērā, tētehi taumata pea o te harikoa. Ka rawe. Te whakapapa o te ora o te ngākau ki roto i a koe me tō whānau i ahu mai i whea, i tētahi tupuna i hea rānei? Ā, koirā te, koirā te momo reo i waenganui ngā kuia me ngā koroua i tō mātou papa kāinga. Ko rātou te hunga kōrero Māori i ngā wā katoa. Nō reira, i a mātou e tamariki ana, e tupu ana i roto i tērā taiao, koinei ngā momo kupu i rangona ai e aku taringa e maumahara ana au Ko te ora o te ngākau, ka mutu koirā hoki te ingoa o te teina o taku pāpā, ko Ora te Ngākau, ka noho au ka whakaaro ake, he aha i tapaina ai tērā tamaiti, ā, ko Ora te Ngākau. E hoki ana tērā ki te āhua o tētehi pakeke i te wā i puta mai ai tērā pēpē ki te ao mārama. I ora te ngākau pea o te tangata nāna i tapa i te kitenga atu o tērā pēpē. Nō reira, he ātaahua ki au ēnei Kupu. Kei roto i te reo ēnei tohu. He ātaahua, he ātaahua kua puta pērā mai te, te mokopuna. Te oranga, he oranga ngākau, he rūnga manawa, tētahi kōrero, he oranga ngākau, kia kite mai i tētahi kūaroa pea, kāre anō pea tētahi kia kite i tētahi. Nō reira ērā momo kōrero e hāngai pū ana ki tēnei mea te harikoa. Nō reira te harikoa, te harakoa rānei, e rua e rua me te oranga ngākau. Ki a au, āe, he, he taumata pea, ā, he taumata pea te harikoa i runga ake pea i te oranga o te ngākau. Engari, ka kapi katoa ki a au nei i, i ngā kupu te ora o te ngākau, tēnei mea te harikoa. Te hurō, Nē, te tino harikoa o te tangata, te manamanahau me te uruhau, he kupu anō ēnei mō tērā āhuatanga ka puta i roto i a koe i ngā wā, ā, ka rongo koe, ka rongo tō ngākau, tō puku rānei, ānō nei e rewa ana koe. Ka pai. Te, te uruhau tēnā. Te uruhau, te manamanahau, te manahau. Āe. Engari ko te harikoa, ko te oranga o te ngākau, kei te ngākau anake tēnā e pupuru ana, e pupū ake ana, kei ētahi wāhanga rānei o te tinana. Māu pea e kōrero te wātua. Nō reira, e au ēnā wāhanga o te tinana. Nā tērā wāhanga o te tinana e harikoa ai ētahi atu wāhanga o ētahi atu tinana. Ana ko koe. Engari, taketake ake ki a au. Ko te harikoa, ko te whare o te harikoa, ko te whatumanawa, ko te ngākau. Kāore taku hinengaro e tino rongo i te harikoa. Ka rongo tuatahi au i te harikoa i taku puku i tērā takiwā, ā, ko te whatumanawa, ko te, ko te ate rānei ki tā te Māori titiro, te tau o te ate, kei taua takiwā tonu nei ērā āhuatanga i roto i te tangata, nē rā? Koirā te pūtake o te harikoa ki a au. I a koe e kōrero ana te pū, te pūtake, te puku rānei, ngā, ngā whēkau te ai, te, te tau, e, ērā atu āhuatanga, he aha, he aha i tino nui ai ēnā wāhanga o tō tātou tinana, ki ōu whakaaro? Āe, kua roa au e, nā te mea e, ka pānui au i ētahi whakaaro nō te ao whānui e pā ana ki te hauora, pai ana ki a ngā kōrero mō ngā, mō ngā chakra me te rere o te, o te rī, o te mauri rānei, ki tā te Māori titiro i roto i te tinana. Kei te mōhio hoki, ko tētahi anō tohu i roto i tō tātou reo, e, e, e whakaako ana i a au ki ēnei āhuatanga, ko te kōrero i roto i ngā karanga a ngā kuia. Ā, nau, haria mai, haria mai te, te roimata, te hūpē me te aroha. Ko ngā kaiwhaka, ko ngā taonga whakamirimiri ēnei a ō tātou tūpuna. Ngā, ngā taonga whakamirimiri a kui mā, a koro mā. ko te roimata, ko te hūpē, ko te aroha. Nā, ki a au, ka, mēnā au ka noho ki te rangahau i aku whakaaro, ki te ruku i aku whakaaro mō ēnei āhuatanga, ko te roimata, ka rere ngā roimata, he mea nui tērā ki te Māori. Ā, me, koinā hoki te, te take kāore te kirimate e tū ki te whaikōrero, ki te karanga, ki te waiata, ki te whakahāpai i ngā tikanga, Ko tā te kirimate he haku, he tangi, nē. Nō reira, he tohu nui kei roto i ēnei tikanga ki a tātou e kī ana ki a tātou, kaua te kirimate e warea ki ētahi atu mahi ā-ao kikokiko nei, me pau ō rātou whakaaro ki te tūpāpaku, ki te tuku i te pōuri kia rere, kia kore ai e mau tonu te pau, te pōuri ki roto i te te tangata. I tō rātou mōhio, kāore e kore, i tō ngā tūpuna mōhio, ka raruraru te tinana ki te kore e rere, ki te kore e rere ngā roimata me te hūpē. Nā, i a koe māuiui ana, ka rere tō hūpē, he tohu pai tērā, nē? I ēnei wā nei, kua hua aiki, kua haria e ngā wāhine ngā aikiha, kua kore i mākū ngā marae i ēnei wā nei. Kua kiri maroke rawa te iwi Māori ināianei. He, he raruraru tērā ki a au, ki te pēnei tonu tā tātou haere ka wareware i a tātou ngā huarahi whakaora i ō tātou tinana, i ō tātou wairua, ā, ki te whakarērea ērā āhuatanga i tō tātou hiahia kia ātaahua tātou i runga i te marae, he raruraru nui kei te haere. Kua tīmata kē, nē, te maroke haere. Āe. Nō reira me pēhea whaka, Whakaara ki a ērā tikanga kia, kia mākūkū ai ngā roimata, kia, kia heke ai te hupe me te aroha. Āe, e rongo ai te tangata i te aroha me, me whai hononga ki tētehi rōpū nui ake i a ia, koinei tāku whakapono, tāku e whakapono nei, ā, me whai hononga ki tētehi hapori, whānau rānei, hapū rānei, rōpū hoa rānei, engari me whai hononga e, e, e renarena ai te taukaea o te whanaungatanga, o te aroha i waenganui i a kōrua ko tētehi atu. Mā reira rawa koe rongo ai i, i ngā, ā, i te. i te taumata pea o ngā whakaaro kei tō whatumanawa, o ngā kare ā-roto, mā tō pāhekoheko, mā tō kōrero, mā tō whakawhiti kōrero ki tētahi atu, e, e puta mai ai ēnei āhuatanga. E kore, e, e kore pea koe e riri mehemea e noho noa iho ana koe i tō kotahi, nē? E kore rānei koe e tino harikoa māna. E tino harikoa. Koe te ika me ko Rangi Mātāmua ka pērā. Ka mōhio, ka tino mātau, e. Āe, ko, ko te rongo i ēnei mea ka, me, me pēnei pea te kōrero, ka, ki a au nei, ka, ka kounga ake, ka, ka, ā, nui ake, teitei ake rānei te taumata o tō rongo i ērā kare ā-roto mehemea e, e noho ana koe i te taha o ētehi atu. Āe, he whakawhitiwhiti whakaaro, ā, kia, kia panga ai ētahi whakaaro, nē. Nā, ko tētahi pātai kua ara ake, ā, he waiata, he mōteatea, he pūrākau rānei, ā, e mārama nei koe, e hāngai pū ana ki te, tēnei mea, te ora, te oranga rānei o te ngākau? Āe, ā, Ka hoki aku whakaaro ki tētehi o aku oriori nāku i tito mō ā mātou tamariki. I te whānautanga mai o ngā tamariki o tō mātou whānau, ka, ka rite tonu taku waiata ki a rātou i te wā e pēpē ana, nā, ka tukuna mai e ō rātou māmā ki a au, ā, ka tāhaetia rānei e māua ko Puka, nā, ka waiata, i ngā pō ka waiata ki a rātou. Nā, ko tētehi rangi ka waiatatia, auau tonu te waiatatia o tētehi rangi. Nāwai, nāwai, ka whakaaro ake, ah, me, me oriori. Me tito he oriori. Ā, ko tētehi o ngā oriori rā e kōrero ana mō te nanawe o te aroha. Nā, ka kitea i roto i a Wiremu tēnei mea te nanawe o te aroha, ko te, te kaha o te rongo i te aroha i roto i a koe. Koinei te nanawe, āe. Ā, nō reira i tīkina atu e tērā kīanga, nanawe ana te aroha i ahau ki a koe. Ā, nanawe ana te aroha i ahau ki a koe, e taku pōtiki e. Te kuku o te manawa. Nā, i roto i ngā kupu o te reo, te kuku o te manawa. Te mea ka kuku i tō manawa, ana, e rongo ai koe i te aroha, ka rongo koe i te aroha ka pēnei koe nei, ka whakaaro koe, oh, kei te, kei te kuku katoa taku manawa i te harikoa, i te nui o te aroha, i te nui o te ora o te ngākau. Ki tēnei pēpē, ki, ki a wai rānei. Ātaahua. He ātaahua ngā kupu a ō tātou tūpuna. Nā, ka hoki ake tāua ki te ate, kua rangahaua e koe i roto i ngā, i roto i ngā tau. Arā wētahi kōrero a te, kua hahae te tau o taku ate, kei te pātuki te tarāuma, kei te hotuhotu te manawa. Ērā momo poroporoaki. He whakamārama, he, he, he hāngai anō tō te kupu rā ki, e mārama nei koe i ōna hāngai ki ētahi atu rerenga kōrero, whakataukī rānei? E whakaaro ana au ki te titonga a Tīmoti mō te reo, te ngaro o te reo, ko te tīmatanga, ko te rārangi tuatahi, he aha rā kei te tau o taku ate e haehae ake nei. Ana, ko te, ko te mamae ki te ngaro o taku reo. Nō reira, ko te haehae o te manawa, ko tērā tikanga tāukiuki, ā, ka haea e ngā kuia, e ngā wāhine, mehemea kua riro ā rātou tāne, kua mate atu rānei i, i te pakanga, ka haea, ka ripiripia, ka haehaea ngā tinana kia puta ai te toto, mā te toto rawa e mauru ai tērā mamae, e warea ai pea ō rātou whakaaro, nē, ki taua mamae ā-kikokiko nei ka paku ā-māha, ka, ka ā-mauru rānei te, te, te kaha, te kino o te mamae i roto i a rātou, nā tērā mahi haehae. Taumaha rawa, nē? Ka rongo koe. Nā reira i a tāua e kōrero ana i te āhuatanga o te harakoa, te harikoa, te ora o te ngākau, he aha tōna tauaro? He aha te tauarotanga o tēnā? Oh, ko te pōuri, ko te pōuri, inā kē te nui o ngā tauira e whakaata ana i te kaha o te pōuri i roto i ngā mōteatea e hia pukapuka, e whā pukapuka kai roto i tērā huinga, ka hui katoa ērā ko te pōuritanga te kaupapa nui. He aha tātou e tino pōuri nei? Āe. Tō tāua iwi. Tika. Nā te mea i kino tētahi atu iwi ki a tātou. Kātahi. Kua mutu te pōuritanga, kua mau tonu tātou ki te pōuritanga rānei. E tika ana kia pōuri tātou? He, he kare ā-roto te pōuri e kore taea te karo. E rongo ai koe i te harikoa me mōhio koe ki te, ki te pōuri, nē. Ko ēnei āhuatanga, te haere takirua a ngā mea katoa i te ao, e ai ki a Te Ahorangi, ki a Pou Temara, me ētahi atu e whakapono ana ki tērā haere takirua. Ā, mēnā ka whakapono koe ka haere takirua ngā mea katoa i te ao, ko te harikoa me te pōuri, ā, āe, ko, ko aua whakaaro tonu rā he uaua te karo. Engari, ko te iwi Māori tētahi iwi, ā, ki tāku titiro, i, i a au ka, i, i te wā ka whaka, ka hoki aku whakaaro ki ngā tangihanga i, i tō mātou marae, i te wā e pakupaku ana ahau, ka kite au i te whānuitanga o ngā kare ā-roto i roto i ngā tangihanga, ko ngā kuia e tākaro kāparaikāri ana i te taha o te tūpāpaku, nē, i roto i te whare. Ka tākaro, ka, ka mea e tētehi, E nge! Nā, ka meatia te kāri. Tahi ka haramai tētehi ope, ka ūwhia ngā kāri ki te paraikete, kua vrrr! Ū! Nā, kua pērā ngā kuia. Kua pēnei te āhua tā rātou whakahaere i ō rātou kare ā-roto. Ā, he, ki a au, he pūkenga nui tērā e, e ngaro haere ana pea i waenganui i a tātou. i te korenga o tātou e tino mōhio ki te hōhonutanga o ā tātou tikanga, kei te ngaro tērā taha wairua o ā tātou, tā tātou tū i te ao, i te mea kua motu tērā here ki, ki te taha wairua, ki ngā tikanga, ki ngā mātāpono o te ao Māori, me te reo anō hoki. Āe. Ā, he oranga, he oranga nō tō te pōuri ki te hunga kua pākinohia, nē? He oranga nō tō te harikoa i runga anō i te hunga kua pākinohia. Kei te kōrero koe mō te hunga kua tūkinohia? Ā, āe. Nē? Kōrerotia mai ki ō. He, ko tēnei mea ko te tūkino. He nui ngā tauira kei roto i ngā mōteatea mō ngā urupare a ō tātou tūpuna ki ngā āhuatanga i puta i te tūkino. Ā, ētehi he kaioraora, ētehi he pātere hei, hei whakaū anō i te mana i roto i a koe mehemea i kaha ētehi atu ki te whakaiti, whaka, ki te whakahāwea i a koe. Nā, ko, i roto i ngā titonga tawhito, ngā kōrero, ā, ehara hoki i te mea he, he hōhonu ētehi o ngā kōrero, engari ka kitea te rere o ngā wha, ō rātou whakaaro ki tēnei mea, ki te nui o te mana i, i roto i te tangata, ki te takahia te mana, ā, ki te tūkinotia rānei, te wahine āmea, kua haere te hapū ki te, ki te, ki te whai utu. Whai utu, te mahi, te mate, ērā momo mahi. Āe, tikanga nui ērā i roto i ō tāua iwi, e mau ai te mana, e ū anō ai te mana i roto i te hapū. Āe, ko te, kei te pēhea te wā? Kāti, ka pai, kua Mutu a tāua kōrero i konei e Pānia, hoi anō rā. He kōrero whakamutunga tāu hei whakakapi ake i tā tāua kōrero i te wāhi i ngā kare ā-roto. Ā, āe, e, e, mō te harikoa. Ā, ki a au, nā te mea e, e aro nui ana au ki te reo, te ora o te reo. E, e hiahia ana au ki te kite i te hononga o te oranga o te reo i roto i te whānau, i roto rānei te tangata, te tamaiti, te tangata i te whānau, me te hauora o taua whānau, te ora rānei o te ngākau, me te, me te puāwaitanga o te hauora ki tērā tangata i tana mōhio ki tana reo, mā reira e mōhio ai ki ngā tikanga, mā reira e mōhio ai ki te taha wairua, nā ka tuituia anō ērā here kua motu, kua motu i ngā āhuatanga tūkino i kōrero rā koe. Nō reira, kia kaha rā tā tātou titiro, kimi, rapu i ngā āhuatanga e harikoa ake ai ā tātou tamariki i roto i tēnei ao. Āe. Āe, kua kōti pea ngā kōrero i a Pānia, te whaka, whakahuahua mai, te taha ki te pōuri, te taha ki te ora ngākau, te. taha ki o, ki o tā, ki a tātou tikanga i runga i a tātou marae, e maroke haere ana o tātou marae, nō reira, kei reira katoa, ā, e whakapātaritari ana i roto i a tātou kia kaha, kia ū, kia, kia kore wā tātou tikanga e, e memeha. Ā, he, he rawe wana kōrero, e hoki atu ana ki tōna oriori, e whakaoriori ai tātou i a tātou waiata ki wā tātou tamariki, ā, otirā ki ngā mokopuna, Ki te hunga kare. Kua, kua puta, kua puta a Pito, ā, kua mākona, ā, kua ea. Ka, ka ea katoa tātou i te kaikōrero e haere ake nei, ā, i tēnei, i te tānga manawa. Bueno, i, i mua atu i taku whakawhititanga atu, ā, ki ngā pukepuke rau o Ngāti Hene, kia tau tonu tātou, ā, ki roto o Waikato. Ā, me tēnei o ngā rerenga kōrero kia whai horopaki ai tā tātou ahiahi. E koropupū ake ana ngā wai whakaika i te mātāpuna o te aroha, o te, o te awa tupua. He wai whakarauora o ngā mātua tūpuna i whakanukunukuhia, ara e te karetai o te aroha. I whakanekenekehia te ihutai o Tūranga Hākoakoa, rūmaki noa taku ruku i te tahuna wai. Te tutūnga mai o te onekura, te tē ngā niho kaniwha o Pūhaehae. Ka pao mai ko te riri māpuna ake ana ko ngā wai ehuehu, ko te pōuri. Kātahi ka puia ake ko ngā wai tukituki o Mamae ki runga. Papaki tū ana te ia o te wai ko te heruherutanga o ngā tamāhine o Pūrekireki, o Pūrekireki wīwī, o Pūrekireki wāwā. Rere kau ana tōku waiora i te taha tōtika o tōku awa toiora. Ka raka te mauī, ka raka te katau, e pōteretere noa te ia o tōku wai, ka maia ake ko āwangawanga. Ka reira, kai reira hoki ko te kōmititanga o tōku awa tūpuna, mai te rua o Tū te wehiwehi ki ngā wai tāpokopoko o te awanui, ka rewa ake ko Whakamā. Wāhia tonutia tōku mana i te au kaha o tōku awa, whakapukepuke ana ngā wai rehu o Pōnānā, ka whawhati mai te ngaru o Pōhēhē i te awa i Pikopiko i Whiti. Ka ngaro e te wai tā i te muriwai o Waitī. Kia māeneene ai te ia o tōku wai, ka puta ko te ia o Tūranga Hākoakoa, ka mārewa ake taku ipu whakairo. I te pūahatanga o ngā wai whakaikaika a Rakataura, te pūtahitanga o ngā wai e rua, ko Kapetī, ko Kapetā. Papaki kau ana te au o tōku wae i te horo o te tai o Tangaroa. Māpuna ake ana ko te aroha pūmau i te ngākau o te tangata, ka puta, ka ora, e kokoia e ara e. Wēnō tēnei te whakataki ake i tō tātou pūkōrero e haere ake nei. Ā, mōu, ā, koutou e mārama nei ki tēnei o ngā whāea, tēnei o ngā kōkara, ā, roa tana mahi ki roto i te ao hauora. Te ao o te toko i te ora, tō tātou oranga, ā tātou tamariki, ā tātou mokopuna. Ā, koia tēnei ko te hene, te, te uri o Hine-ā-Maru. Ā, otirā, o Te Ruki Kawiti mā, he uri whakaheke nō ērā whakatipuranga. Nō reira, ka āi atu taku titiro ki roto i a koe, ki, ki roto o Matawaia, Pipiwai, ngā pukepuke rau o Ngāti Hine ki a Mototau, ā, ērā karangatanga maha. Nō reira, e te whaea, kāre e kūmea rawatia aku kōrero i konei nā te mea kei a koe tēnei wāhanga ahiahi. E tū ai a Mere Mere Tūahiahi, e ai te wāhi ki a koe, otirā e ai te wāhi ki a tātou kōrero nā te mea ko āwangawanga. Ā, ka nui te wā e āwangawanga ahau, engari e kore au e āwangawanga i ngā kōrero e haere ake nei i a Moe Milne. Nō reira e te iwi, whakanuia tēnei o tātou i a Moe Milne. Waka. Āe, tēnā anō koutou. Horekau rawa ōku āwangawanga e te tū ki waenganui i tēnei o ngā hui, i te mea hāunga anō taku whakapapa atu ki ngā pukepuke rau o Ngāti Hine i a Hineāmaru, ā, koia anō hoki ka haere mai a Tāwhiao ki roto i a. a Ngāti Hine ki te rapu kia haere mai a Ngāti Hine i raro i te Kīngitanga, engari kia rongo mai ai koutou a Ngāti Hine e tū toa nei ngā wāhine o Ngāti Hine, ngā hine o Ngāti Hine, ā, kīhai uru mai ki raro i te kaupapa o te Kīngitanga, engari ka haka, whakahokia mai e Tāwhiao tōna tamāhine hei whāriki kia mau te rongo ki waenganui i a Ngāti Hine me Waikato. Nō reira, tēnā koutou e waku whanaunga. Waku whanaunga i heke ai a mātou i tētahi wāhanga o Tāwhiao i tana, mai tana tamāhine. Nō reira, tēnā koutou. Tēnā koutou i runga i te, i roto i tēnei kaupapa tino nui. Tēnā koutou i roto tēnei kaupapa he roa te wā i whakaarongia e mātou e mahi nei i roto i ngā mahi mō te hauora o te hinengaro, mō te oranga o te tangata. Ā, e roa ai, e whakaaro nui ai tātou katoa me pēhea e puta ai ko te oranga pai ki runga i wā tātou whānau. Nā, i roto i te, i ngā rā tata nei, ka kite au, tēnā koe Leonie, ā, tēnā koe mō wō mahi nui, ā, ka pānui au i wētahi o wō kōrero me taku whakaaro, āni pea ka hopu ake au hei tērā e kaupapa kōrero māku. I te mea te āwangawanga me te kārangirangi ko te mate nui tērā e pā ana ki te iwi Māori. Ko tā tātou kore e mōhio he aha ngā ture o te noho i tēnei ao. Ka tū Māori mai tātou, ko ngaro kē i rongo au i a te whaea i a Kāne e kōrero ana mō te ko motumotu haere ngā herenga whakapapa, ngā herenga ki ngā hau kāinga, ērā momo āhuatanga, ko kore kē te iwi e mōhio kei hea ō rātou pānga, kei hea ō rātou piringa poho, koia tērā ko tētahi. Engari ko te kōrero nui i pā mai i roto i tētahi o ngā kōrero, i roto i ngā kōrero mō te colonisation me te haere mai o te Karaitiana ki runga i wā tātou tikanga Māori. Nā roto i tērā kua kore tātou e mōhio he aha te mea tika, he aha te mea hei oranga mō tātou. Koia tērā ko te tino kaupapa, ka haere mai nei tātou ki roto i ngā wāhi pēnei, i runga i te kaha hiahia kia pupū ake te ora ki roto i te Māori, engari ka noho ki roto i ngā whare pēnei ka pēhi kinongia te hinengaro me te wairua i te kore e puta. I te kore o te hinengaro e puta, i te kore o mauri e tau, i te kore o te wairua e whakarite i ōna, i ōna whakapapa i tōna kāinga ki roto i te tangata, ki roto i te whenua, ki roto i tōna whānau me tōna hapū. Nō reira, ka noho tātou ki roto i te ao āwangawanga kārangirangi noa iho i ngā wā katoa, kia tino mārama ai koutou, horekau tērā i te wāhi pai. Nō roto i tērā ka puta mai ko te mate ngākau, ko te ngā mate katoa. Engari ko te mea tino, hei aha te kōrero mō te mate hinengaro, mō te wairangi me te pōrangi me wērā momo mea, ko te raru kē o te hinengaro i roto i tēnei, ka noho kārangirangi tātou, ka kore tātou e mōhio me rite, me titiro ki hea, me rapu i hea te oranga. Ahakoa pēhea tonu te kōrero tirongia huri mai ki tō ao Māori, ko te hononga ki tērā ao Māori te wāhi e ngaro ana. Ko te hononga o te whakaaro kia Māori mai ai te whakaaro, kia mārama ai he aha te hiahia, e ngaro ana ki te nuinga o tātou i tēnei wā. Pēnei nei, ko riro kē ko Pukamata hei marae mō tātou i tēnei wā. Ko tata kore kē tātou haere ki ngā hui e pātōtō kē ana ki runga Pukamata, mā reira katahi mā tātou ka mōhio he aha ngā, ngā hui kei te haere, ngā tangi, ngā mea, ngā mea, ka mutu ka tīmata te whaikōrero ki runga Pukamata. Anō nei tika atu i te mea ko tuhingia i runga i te rorohiko tika tonu. Me taku mātakitaki i runga i tērā, he maha ngā kōrero horekau e tika ana. He maha ngā kōrero horekau te tū kaumātua o tētahi, horekau he tū kaiārahi o roto i tērā ao, ki te kōrero te tika, te hē, te pai, te kino, te aha noa o ngā kōrero ka puta i runga i tērā marae. Hono hei whakaaro mō tātou i roto i tēnā, ka tino kārangirangi atu te tangata i te kore mōhio kei hea tana marae. Kei hea tana marae. Hoi anō, he kōrero ake tēnei kōrero mō tētahi o ōku ake kuia i runga i tōku marae. Um, he roa te wā, uh, ko tana kōrero, ah, Rawa moe ana aha te raruraru ki a au. Taku āwangawanga, taku e kore kē e tau taku moe i te pō, e kore e e pai taku noho ki te mahi karanga i i ta tātou marae. Ā, mutunga mai ka haere ia ki te ki tana rata ka hoki mai. Ka pātaingia atu au, pātaingia atu au he aha te he aha te raruraru? I pēhea mai tō rata ki a koe? Ka mea mai, Hō, rawa au mōhio ana, tēnei, tēnei māuiuitanga i tana kōrero mai, he māuiui tino rerekē ki ahau. Matiu, i aha tēnā māuiui rerekē? Ei tāna, he stress. Ei tā rawa au mōhio ana ki tēnei, ki tēnei māuiuitanga, he stress. Ka titiro au ki tā mātou kuia, me taku whakapae, i aha kē i pēnei ai? I te taimaha o tōna mahi i runga i tā mātou marae te pupuri i ngā mea Māori i runga i tōna marae, kātahi ka pā mai ko tērā māuiuitanga ki runga i a ia. Ka pā mai tērā kore mōhio me aha ia a muri ake. Koe tērā ko tētahi o ngā tino āhuatanga o tēnei mea te noho ki roto i te kārangirangi, ko te kārangirangi me te āwangawanga, ko te āwangawanga ka puta ko te kārangirangi. Um, te, te raru o te noho i tērā, kei te uh, piki haere tō ngākau, kei te piki haere tō uh, blood pressure me wērā mea i ngā wā katoa, horekau e heke ana. And mehemea ka kore koe mōhio, he aha te mea e mataku nei koe, E kore kē e tau. E kore e tau. Um, i te kōreronga mai, i te kōreronga mai kia haere mai au ki roto i tēnei hui, ka, ka huri aku whakaaro ki ngā mea, ki ngā tohu, ki ngā akoranga mai i wā tātou mātua tūpuna. Nā, i tērā, i whakatakotongia he aha ngā ture mō tō whakarite kaupapa, mō tō haere ki roto i tēnā iwi, i tēnā iwi, mō tō haere ki roto i tō ao. Tērā ko ngā whakatūpatotanga. Hoi anō, ka mōhiongia kia tūpato i tēnei, kia tūpato i tērā, kia tūpato kaua haere ki roto i tērā iwi, kia tino tika tō haere, ērā momo mea katoa, he whakamana tērā, horekau i te whakamataku, engari, mehemea e kore koe e tūpato, he raru kei te haere. He raru, ka mōhio koe ki tērā, kaua e takatakahi i te tikanga o tētahi atu, he raru kei te haere. Kaua e whati tō waiata, he utu kei te haere. Kaua, wērā momo kōrero katoa ko ngā whakatūpato kia tika tō kawe i a koe ki waenganui i te iwi. Mai tērā ko te whakatapu i tētahi mea. Mehemea ka kōrerongia ngā tapu, ngā tapu katoa, kei konā anō hoki ngā ture hei tiaki i a koe i roto i ngā momo āhuatanga o te ao. Ka kōrerongia te tapu o te tangata, te tapu, te tapu o te atua, ērā mea katoa, ko wērā hei tiaki i a koe anō kia haere koe ki roto i te ao. I muri mai i tēnā, ko ngā whakatūpatotanga tino mataku nei, ko te kaua e haere ki kō, kaua e mahi i tēnei mahi, he mahi kino tērā, ko te wāhi kino tērā. Wērā ko ngā wāhi ā, ka, ka whakatapungia i roto i ngā mahi o te whare maere. Tērā momo āhuatanga. E, haere koe, takahi koe i tērā kaupapa mate atu. Ā, he mahi wera i mahingia i wā tātou mātua tūpuna i te wā i a rātou. Ko tōku āwangawanga, kei te haere tonu wērā momo mahi i tēnei rā i runga i te kuare. He nui ngā tāngata kua kore kē e mōhio ki te mua, te muri rānei o ngā take e haere tonu nei, ā, kua mataku, kua mataku noa iho kei whara, kei whara wētahi, ko wētahi e mahi ana kia whara tētahi atu. i runga i tēnei āhuatanga. Te, te mea tino um, whakamataku rawa atu, ko te mahi uh, mākutu. Ahakoa tātou kore e kōrero i wēnei take i tēnei wā, e haere tonu ana wēnei mahi i roto i wētahi o wā tātou, um, i wētahi o wā tātou whānau. I roto i tēnā, ka puta mai, ka noho tātou i runga i te ao o te mataku. Nā, i roto i te mataku, he māuiui anō, he raru anō i roto i te noho ā, mataku i te tangata, mataku i te kaupapa, mataku i ngā mea katoa. Engari mai te, te, te kore mōhio me pēhea te whakaaro i te, ā, i te kaha o te colonisation and Christianisation, ko kore kē tātou mōhio me pēhea te whakaaro Māori kia tau ai tērā kaupapa. Āni pea, ko te nuinga o ā tātou mahi hei whakaaro nui ake, he kōrero mō te whakaaro Māori. Me pēhea ā, ā tātou mahi katoa, me pēhea e ngoto ai ki roto te whatumanawa mā roto i te whakaaro Māori? Ka mutu he aha tēnā mea te whakaaro Māori? Me pēhea tā tātou whiriwhiri i wā tātou kaupapa kia ū ai ko te kaupapa Māori? Um, te tūpato, kei roto i āianei, ka rangirua, ka kore noa iho, ka pātaingia te pātai, ā, uaua kia kōrero tika mai te tangata ki a koe, oh no me pēnei, ko, ko rapu putanga atu. I, i roto au i tētahi hui i tērā wiki, ka mea, ā, ka mea te kōrero, e ai ki te kōrero, oh, kua kore kē he tangata e mōhio ko tēhea te mea tika. Ko wete raini, ko mataku, ki te kōrero, kahore, nei te mea tika o te tikanga. I te mea ko kaha kē tō tātou whakaaro nui ki te consensus. Ko, ko kore noa iho ngā rangatira, te hunga e āhei ki te mea poua kia tina, anei te tikanga, ko kore kē tātou e māia ki te kōrero he aha te tikanga mō tēnei kaupapa. Ahakoa te kore mōhio ki ngā tikanga o mua, i te mea te tikanga e āhei ana mō tēnei rā. Ko kore kē te hunga Māori iāianei e māia e noho wete kia, kei, kei, kei paonga rātou ki te tao o te kupu. E ai ki tērā whakatauki, ko te tao o te toki e taea te karo, engari ko te tao o te kupu e kore taea. Ko te tao o te kupu mai te hunga kuare ki tōna ao Māori, he tao e mate ai tātou, e kore ai tātou e whai whakaaro ake ki te oranga o tātou, tō tātou ao. Kia rongo mai ai koutou, Ramauhina kia kore e, he putanga kei waho o wēnei, engari ko taku tino hiahia kia, kia mōhio, kia wānanga tātou mō te uru mai o te ara āwangawanga me te kārangirangi ki roto i tō tātou ao. I te mea kei reira ko tērā e kaha nei tātou ki te māuiui e kore nei e makere ngā here kia puta ai ko te oranga ki a tātou. E kore nei, nā, penei i te, uh, i te, tō tātou tātaia nei ki te kōrero. Ahakoa, e mea, e, e ai ki te tangata, ahakoa tana kuare, tana, ko, uh, tana mōhio rānei, kei a ia te tikanga ki te tātaia e te tangata ki te kōrero. Tērā he tino tao Ka mau tonu. Ka mau tonu te tao o te kupu. E patu a Raini ki te kōrero. Ka mutu, kia taka rānō tātou ki te hē, katahi nō tātou ka huri ake ki te mahi i te mahi. Kātahi nō tātou ka huri ake ki te rapu i te rongoa. Ā, i, i tino pai ki a au tētahi o ngā kōrero o Pānia Papa, e kōrero ana ko te oranga ko te rongoa, ko te rongoa ko te oranga. Ā, i tētahi o ngā hui, kia, ko te reo te rongoa, mō te oranga. Ko te reo te rongoa mō te oranga o te hinengaro me te wairua. Kia mau mahara ki tērā, hei mirimiri i te hinengaro, hei mirimiri i te wairua, ko te reo te rongoa. I roto, Ko te ao Māori anō hoki te rongoa. Kei roto i a tātou tētahi rongoa, kei hono ko tā tātou e totoro atu hei, hei kukume mai i tēnā rongoa ki tēnei ao. Hono ko tā tātou mahi nui kei mua i a tātou i tēnei wā, hei āta whakaaro me pēhea e puta mai tērā rongoa ki tēnei ao. Me pēhea tā tātou totoro atu ki te mea tika, ki te mea e taea ai kia tae mai ai ki tēnei ao, kia mutu ai tēnei āhuatanga. I, i roto i te rangahau, i tērā e hanga rima tau ki muri, ka rangahautia i roto i te, um, te ao o te mate hinengaro, i rangahautia he aha te tino raruraru ki te iwi Māori i roto i te, te um, hunga wairangi, ka kitea ake ko te āwangawanga me te kārangirangi te tino uh, raru o te, o, o te hinengaro ki roto i te hunga Māori. Horekau ko te pāpouri, kei kona anō ko te pāpouri, horekau ko tā tātou patu kino i a tātou, horekau ko wērā mea katoa, ko tā tātou noho ki te ao āwangawanga nei ki te, te noho i roto i te kārangirangi. Engari ka hoki anō, he nui te wā e kōrero ai tātou mō te reo, he nui te wā e kōrero ai tātou mō ngā mea Māori hei oranga ta, mō tātou. Um, ki tōku whakapae, ko tae kei te wā kia mutu te kōrero takitahi nei, me kōrero ā-ope tātou, ā, ā, rōpū katoa, te kōrero, te kōrero kotahi. Ko tētahi mea i pā ki tōku whakaaro, ko tētahi mea i pā i tō tātou hokinga ki roto i wā tātou iwi ake kōrero, i, ka ngaro haere tērā mōhio ki ngā mahi o ngā iwi atu i tua atu. Ka noho au i roto i a Ngāti Hine, ka ngaro i au ngā kōrero e puta ana i a Taranaki. Ka noho au i roto i a Ngāti Hine, ka, ka ngaro i a au ngā kōrero e puta ana i, i Tainui, wērā momo mea, i roto i taku noho ā-iwi nei. Ā, āne pea he whakaaro tērā. He whakaaro anō hoki, he maha ngā mea, um, he aha ngā mea, e, he maha ngā mea e puta ai tātou ki te, te ao Māori, and mehemea e mōhio ana tātou ko te ao Māori te rongoa. Ā, i roto i tōku ake whānau, i tōku ake whare, e, ko taku kōtiro me tana tāne me wērā mokopuna e ono, e noho tahi ana, mātou e noho tahi ana. I roto i tērā noho tahi, ko riro i āianei ko ngā mokopuna ngā kaikōrero mō tā mātou whānau. Ko rātou ngā kaikōrero, i, nā i roto i tērā, Kei a mātou, kei a mātou me ngā, ngā tūpuna me ngā mātua te tino wero kia tika te whakaaro Māori, kia tika te mahi Māori, kia mōhio ai wā mātou mokopuna ki tō rātou ao Māori, he wāhi pai. Kia mutu ai, kia mōhio ai rātou horekau tērā i te ao o te ngūhā, Horekau tera te ao o te patu tangata, horekau tera te ao o te wairangi, horekau tera te ao o nga mea kino o te ao. Ko te ao tera o te noho um, hūmārie, rangimārie o te Māori ki tōna ao. Ko tera te ao e ora ai rātou. He tino uaua kia rongo te Māori i te ātaahuatanga o tōna ao i runga i te kaha o tino kaha o te o ngā mahi o te Pākehā ki a tātou engari i wareware au ki te mihi ki a John Key ko haka ko mutu nei i wareware au ko mutu nei ia ko mutu nei ia hei kaiārahi kia kaha te Māori Party. Ko mutu nei a me taku tino mihi ki a ia, tana whakawātea atu i a ia, kia kaua e haka hōhā i wā tātou mahi, kia, kia whai, engari mā, mā tāna haere, ka wātea tētahi huarahi kia kaha mai, kia horo mai, kei kapi te, te huarahi i tētahi atu Pōhauhau. Nō reira, nō reira, i runga i tēnei, horekau ia he te maha ka mataku, engari kia mōhio mai ai koutou, te maha, te maha o tātou. Ia rā, ia rā, ia rā, Um, ka, ka patua tātou e te whakaaro o tētahi atu mā te mātauranga, taku kōrero ki wā mātou tamariki a Irāmutu, i runga i tēnei, ka haere mai, ka kōrero ngā tāngata me haere ki te mātauranga, me haere me rapu i te mātauranga, te mātauranga o wai? Te mātauranga o wai? Ina haere koe ki te kura, te nuinga o ngā kura, ahakoa ngā kura kaupapa i āianei, ko hura, ahakoa ko Māori te reo, kua huri wētahi ki te whakahaere i runga i te āhuatanga Pākehā. E kore hoki e taea i te nui o te um, tāhuhu o te mātauranga ki te mea ina kore koe mahi pēnei ko kore koe whiwhi te moni hei whakahaere i tō kura. Nō reira ka aha, me pēhea? Kei konā mātou i tēnei wā tino whakaaro ana kia whakakorengia atu rawa atu a te kura, te haere o ā mātou tamariki ki wēnā kura, i te mea e tīmata ana ki te whakararuraru i ngā whakaaro o wā mātou tamariki. Koia tērā ko te raru, koia tērā ko te, um, tētahi o ngā mea nui, ka whakatūngia ngā kura kaupapa me ngā kohanga, he nui ngā tamariki puta ana i te kohanga ko kore, kore kōrero Māori, engari he nui ngā iwi e mahi ana i ngā kohanga reo, whakapau kaha, whakapau werawera, ā, e kore kē puta ō rātou moemoeā i te kaha pēhia o ngā mahi e tētahi mātauranga atu i tua atu i te tātou. Ā, taku whakapae, ā, mehemea ka tika te whakatau i ngā kerēme mō ngā tiriti, mō ngā mea, mō ngā mahi o te Tiriti o Waitangi, mehemea ka tika te whakatau i tērā, tēnā pea ka puta mai tētahi pūtea, ka whaka, ina, mehemea ka whakawātea mai ia iwi i tētahi wāhanga iti nei o ngā rātou pūtea, e taea te whakatū i te kaupapa e taea e tātou te wehe mai i ngā mea katoa hei whakahaere i wā tātou um, kaupapa. Puta noa mai i ngā kōhanga reo ki ngā kura, puta noa ki uh, ngā whare pēnei. Kua tae ki te wā me mutu, me āta whakaaro tātou mō te noho ki roto i te āwangawanga, te āwangawanga e kore nei, te nuinga o te wā e kore nei tātou e mārama ki, ki te, ki te tū o, o te tangata, o te tamaiti, o te kōtiro i roto i tōna ao Māori me tōna mōhio me tāna mātauranga. Kua tae ki tērā wā me whakamutu, ā, Ka kōrero ngā tāngata mō te reo rua, mō te noho takirua, ērā momo āhuatanga, kāore, me, me, kāore tērā. He maumau taima, i te, he maumau taima i runga i te, ka mahue ngā mea Māori i roto i tērā āhuatanga, i roto i tērā, i tērā tū. Mā te tū Māori, mā te kōrero Māori, mā te whakaaro Māori, ko te whakaaro Māori, ā, he maha tōku mahi mō roto i te whakaaro Māori, mā te whakaaro Māori ka tīmata te mārama o wētahi o ā tātou kaupapa. Hoi anō, um, ko taku tino hiahia, ko taku tino hiahia, te nuinga, te nuinga o tātou i roto i ngā um, ratonga hauora mō te uh, hunga mate i te wairangi, ngā hunga pōrangi, ngā hunga wainuku, ngā hunga rangirua, te nuinga o, o te iwi Māori e haere ana, e hou mai ana ki wā mātou mahi, e haere mai ana i runga i te āwangawanga ki tō rātou tū i tēnei ao. Wā, e maha mātou e mahi ana kia kaua ai wā tātou tamariki Māori e whakamatemate i a rātou. I a mātou e te kāinga, 12 ngā mea i whakamate i a rātou i tērā tau. Ahakoa haere au ki tēhea iwi, kei reira tonu, ko tētahi o ngā tōku ake tēnei, ko tētahi o ngā raru o tēnā e tū whakamā ana wā tātou tamariki ki roto i wā rātou hapori Māori. E tū whakamā ana, ka huri atu ki wā rātou mātua ki te inoi, ki te pātai, Kore nga mātua e mōhio, ka huri ki wā rātou tūpuna, kore wā rātou tūpuna mōhio, he aha, he aha ngā mea tika o te ao Māori. Koia tērā ko tētahi. Ko te mea nui kē, ā, ko kore kē rātou e noho i raro i te haumaru o te whānau. Nā, i roto i tēnā, Ā, me pēhea? Me pēhea e hoki mai ai tērā noho o te whānau i runga i tāna mōhio ko ia te wāhi tika mō te nohonga o ngā tamariki, o ngā mātua, he maha ngā mātua, ka kōrero tātou i te mea ka, ka pā kino um, tātou, wā tātou ngākau ina, um, ina uh, whakamate ngā taitamariki a rātou engari me pā kino anō hoki te ngākau ki wā tātou kaumātua kuia e pēnei nei i, e whakamate ana rātou i a rātou. Ki wā tātou mātua e pērā ana ko hōhā kē, ko kore kē e noho pai ki roto i tō rātou ao. Taku tino whakapono kei a tātou kei roto te ao Māori te rongoa. Kei tō tātou reo te rongoa, kei tō tātou ao te rongoa. Um, ka nui tēnā. Kia ora tātou. I mua atu i te kapenga o tēnei wāhanga, te wāhi ki a, ki a koe e Moe, ka rere pea te pātai. Kāre kore he nui ngā pātai. Engari, me hoki pea ki te whakapapatanga mai o te āwangawanga, mehemea me ana koe nā ngā pēhitanga, ko ngā tāmitanga, ngā tauiwi i mau mai. E tika ana pea nā te mātenga tēnei ko te āwangawanga i mau mai ki ngā takutai moana o Aotearoa, nā wai rānei. Kei te korau te mātenga, ko te Wiremu mā. Ki roto i a koe, ki Rangihaua, ki Oihi. Nē? Kei te korora ki au mō te reo Ingarihi, mō te rongopai, mō te Paipera Tapu. I tāmi ai tō tāua whakapono Māori. Koia. Kōrerotia. Koia. Ka mutu, i, i Oihi, ka, i reira ka, ka, ka karakia, ko te karakia tuatahi o Te Mātenga Mā, o Samuel Marsden, ko Te Mātenga Mā tana ingoa. I reira ka karakia ia. Engari i reira ka whakatūngia e ngā Māori te kura tuatahi o Aotearoa. Tēnei mea te kura i roto i a Aotearoa i tīmata i Oihi nā te Māori. Ko Māori Education tērā pea. Engari ko riro wērā katoa e tētahi atu te whakahaere. Um, te kōrero mō te taunga mai, nā ka haere mai, and he waiata tā mātou i roto o, o Te Tai Tokerau, uh, e, e kōrero ana, uh, ka tae mai i te 14 o Tīhema, ka tū te mātenga mā ki te kauwhau i runga i tōna, i runga i tōna papa, ka titiro uh, te Māori ki te rangi, ki te atua, ka taria e te mātenga mā ngā whenua um, i raro i wana waewae. Koia tērā tū te kōrero. Mai tērā, um, mai tērā ka riro te kura. Mai tērā ka haere mātou ki reira ki te whakanui i te rā 200 tau o te taenga mai o te Karaitiana ki roto i te Pēwhairangi, ā, ka mutu ka haere mātou ki te kauwhau I konei kē, ko te mātauranga Māori i tīmata ai te education i roto Aotearoa. Tā mātou hiahia kia uru mai ngā Māori katoa ki tērā, kore haere mai. Kore ngā Māori e haere mai. Ko āwanga, e, tēnei mea te āwangawanga, ka āwangawanga koe, horekau i te whakakino i te tangata, but ka noho koe i runga i tō āwangawanga, ka mataku. Ka kore e māia, ka kore, ka kore e whai ngoi, ki te whai haere i te mea tika. Āe. Engari, te āwangawanga, he, he, i pā i mua atu i te taenga mai o te, o te Pākehā, engari i, i kōrero ake au ināianei nei, kei reira i taki haere au i ngā mea ko oti haere te tūpato, te tapu, te wāhi kino, wērā mea katoa, ko oti kē te taki mai o ā tātou mātua tūpuna ngā ture hei kawe i a tātou ki roto i te ao. Ka tae mai te Pākehā, ka tae mai a Karaitiana, ka whakararungia wā tātou hinengaro ki te mea tika, ki te mea, ā, ki te mea hē. Ka kōrero au i roto i ngā tau ki muri, i te mahi au ngā, ngā, ā, mahi mō te Tiriti o Waitangi me te decolonisation, wērā momo mea. Ka mārama ki au, ā, te, te mahi o Christianity ki runga i te Māori. Ka tīmata au te kōrero mai tēnei, i wētahi o ngā marae, kore rātou e whakaae kia kōrero au. I te mea tā rātou kōrero almost anti-Christ tērā momo kōrero, ina kōrero koe mō te Christianity. He rerekē te kōrero mō te karakia i te kōrero mō te. Karaitiana. He rerekē. Te karakia he tikanga Māori. Te kōrero mō wērā momo karakia he rerekē. Engari ka uru mai ki roto i te whatumanawa o tēnā o tēnā, ko iaianei, ko mea tātou, ko wērā momo karakia, ko tērā momo kauwhau he tikanga Māori. Kei a koutou te whakataunga o tērā. Kia tūturu, haere tonu a tāu kōrero. Ka tau mai ko te rongopai. I tāmi ai tō tāua whakapono i ētahi takiwā. Ahakoa i kī mai rā ana, i tau kē te āwangawanga i roto i a tātou, engari nā wai, ka roa, ka roa kātahi i te taenga mai o te mātenga, ia, ia i te karanga, i ronganui te karanga o Hongi, o Ruatara, kātahi ka tino āwangawanga rawa atu tō tāua iwi. Āe, koia, koia. Ka taea e Ngāpuhi te whārangi tuawhā o te Tiriti o Waitangi ki te, kia, kia mau tonu ki ngā karakia Māori. E wareware ana te iwi Māori, kei reira tonu i raro i te Tiriti te āe, te pupuri i tō tātou āe ki ngā karakia Māori. Te kāmera i matekai. Āe. Nā ngā iwi o Rangihaua i whai oranga ai rātou, e tika ana tērā? Koia, koia, āe. Āe, nā rātou i tiki atu, ka whakahokia mai ki roto i a Oihi ki reira ka tiakingia e rātou. Āwangawanga, kī mai nā koe, ka puta ko te kārangirangi. Āe. Ā, he aha te oranga, te rongoā ki ngā mea e rua? Tuatahi, kia kore ai e tae tātou ki te kārangi-rangitanga. Me, kia mutu ai, kia ea ai te āwangawanga. Nā, tēnā mea te karakia, Ko tāu, ko te whakatau i te wairua me te mauri o te tangata. Mehemea kei roto tērā i te whakatauki, kei roto tērā i te, i te ao taiao, kei roto tērā i tō mihi ki te tangata, tērā ko te tīmatatanga kia tau te tēnā kārangirangi kei roto i a koe. Ā, mei rawa koe mōhio ana ki wērā mea, ko tētahi kaupapa i tino mahi mātou mō te addictions, ā, e pēnei nei, ia wāhanga ka tīmata ai te hui, ka mahi mātou tino rangatiratanga statements. Kia āe mai te Māori he whai wā ana ia ki te tū Māori mai i tēnei rā tonu. Tā mātou karakia tino rangatira ko e tīmata ki wētahi ki te pēnei, ko tōku kei te ora tonu au i tēnei rā. Tae atu ki tēnā, ko tērā he whakanui i te tangata ake ki roto i tōna ao Māori, ki roto i tōna whakapapa Māori. Oti i te kuia i te ata nei a Kā, ko tāua tupuna he karakia mō tēnā mea, mō tērā mea. Ahakoa he aha i haere ai rātou ki hea, ahakoa he aha i mua i ō rātou aroaro, he karakia te mahi. Karakia te mahi. Engari me tino mārama, ko te karakia, horekau Ko te karakia he nui atu i te, i te karakia Karaitiana. Te nuinga o te wā, ina kōrero tātou karakia, huri tonu te whakaaro Māori ki te prayers. But ko te karakia he ātaahua, ina wānanga tātou i te karakia, ka mōhio i te ātaahuatanga o tērā mea o te karakia, puta ki ngā ao tūhāhā tae ki te whenua, ka mārama Me karakia ngā mea katoa. Āe. Koina, he tohi, he pure, ngā mea katoa. Waerea, wērā wāhanga katoa. Āe, āe. Koino, kia tau pea tātou ki te wāhi e puta ai he oranga. Āe. Nā te mea, ko te tā tātou hui, e pūmau tonu ana ki ngā kare ā-roto. Āe. Tērā anō ko ngā whatu manawa. Āe. Ko ngā, ko te ariā. Ko te ariā, ko te rongo, ā, ērā āhuatanga katoa, me mirimiri wērā, me tino mirimiri wērā ki te kōrero, ā, ki, kaha tātou ki te kōrero he iwi wairua tātou. Engari, ka haere ki roto i tētahi hui, ka kite e raruraru ana te wairua, te mauri rānei o te tae atu, ka noho wehe kē atu tātou i te haere atu ki te mirimiri, ki te kōrero, ki te whakawhanaunga, ki te mahi kia tau. Koia tērā ko tētahi o ngā āwangawanga, kei, kei, kei tata atu au ki a koe, kei kore koe e hiahia kia tata atu au ki a koe. Oh, kei aha raini. ā, wētahi atu i roto i tērā. Ko te, um, ko tō māia, ko tō noho Māori, kia Māori ki te Māori. Tētahi mea, ina kite au, ina kite au i tētahi tangata horekau anō kite mō tētahi wā ko, ko kore au e tangi, ko maroke noa iho, engari ka haere tonu au ki te mihi ki tērā tangata te maumahara, kia, kia puta ai a maumahara ki tōna mate ki tōku raine. Tērā tētahi o ngā mea e kore ai e noho āwangawanga. E te mea ina kore koe mahi tērā, ka noho koe ki te whakapae. Te whakawehewehe. Whakawehewehe, koia, āe. He tangi kōrero. Kōrerotia mai tēnā tikanga a koutou. Āe. Nē? Ko te tangi kōrero, i roto i te Tai Tokerau horekau ko te, horekau ko te wahine e whakautu ana i te karanga i te marae. Ko te tāne e whakautu ana, ko te tāne e poroporoaki atu ana i ngā hui mate, ko tā te wahine ko te tangi kōrero. Te tangi kōrero e tata kore ana e rongongia i tēnei wā, engari ko te tangi kōrero ko te āhei o te wahine ki tōna mihi ki te tūpāpaku i a ia haere atu ana, e tangi ana, e mihi ana ki te tūpāpaku. Aku tangi kōrero. Aku tangi kōrero, aku tangi tikanga. Koe tērā, ka tangi, ka heke te hūpē, ka kōrero ki te tūpāpaku ko tōna mihi e puta ana. Te pātai anō a ētehi, wātea ana te whakautanga. Tēnā koe Moe, tēnā koe i ō kōrero me ō whakaaro. Tēnā koe. Me pātai tāku ki a koe mō ō whakaaro, e kitikiti i ō whakaaro mō tēnei kōrero kei roto i a mātou o Ngāti Porou. Arā, tēnei mea te Paipera, te taonga nāna i tango i te kiko tangata i aku niho. He aha ō whakaaro mō tērā? Rawa mōhio ana ki tēnā whakataukī. Kōrero ngā ano? Ā, ko te whakaaro, ko te matū o te whakaaro, nā te haramaitanga o te Paipera me ērā momo karakia, ā, i tango i te kiko tangata, tō mātou iho, me ērā momo mākutu, me ērā momo weriweritanga. Koia tēnā, nā, ko te pātai, ka whakahoki atu ai te pātai, Nā te, i te taenga mai o tērā hunga, o ngā mihinare, haere mai i runga i te tino whakapae ko rātou te iwi mōhio ki te Atua, i haere mai i runga i te tino whakapae ko rātou te iwi mōhio, i haere mai i runga i te whakapae kei a rātou te mana moana me te mana whenua. Ka haere mai ki roto i te hunga Māori, ka whakakorengia ngā karakia me ngā mahi wairua o te Māori, ka meangia ko wērā he witchcraft, ko wērā he mākutu, ko wērā, rawa rawa i kitea i ngā, rawa rawa i kitea ngā hua o te āhuatanga o te karakia Māori. Tērā kōrero kia whaka, nā te, nā te, Nā te Paipera Tapu i tango mai ngā tapu, ngā mākutu, ngā pure, ērā mea katoa, he, uh, he kōrero, he mea, he, um, he brainwashing, kia, kia kore ai tātou e whakapae, e whakapono ki tō tātou anō ao. I te mea, a, me, me whakaaro ake, you know, koe a mea te, te pātai kei runga anō, mei koe whakaaro ana ko ngā mea, ko ngā mea horekau i Pākehā ka mahingia hei, hei abnormality. Mm. Ko te, ko te mea o te karakia tērā, ko te mea o te reo tērā, ko te mea... I tēnei wā, he mea me tino whakatūpato tātou, ngā mea kaha nei ki te rapu i te reo, me tino, me tino whakaaro tātou mehemea e whaka Māori ana tātou i te reo Pākehā i roto i wētahi o ā tātou whakaaro. E te, e mehemea e pērā ana tātou, ko riro, ko riro te whakaaro Māori. Mehemea e, whaka, e whakaaro, e, e whakapāke, whakamāori ana tātou i ngā mea Pākehā. Kia ora, Leah. E pā ana ki ngā mahi o ngā tākuta ā-hinengaro. So, um, I haramai a Eduardo Duran i tērā atu tau i kōrero mai ia ki a mātou e pā ana ki ngā diagnosis. I mea atu, mea mai ia ki a mātou ka tae mai ngā iwi takitaki ki wērā momo tākuta, ngā psychologists Pākehā. Um, ka uru ki roto i te rūma, ka noho and ka tapaina te ingoa bipolar i runga i a rātou. And i pātai atu ia ki a rātou, oh, ko bipolar tō ingoa. Um, Koia. Āe. So, engari, he take nui tērā, Āe. to, tā, Yeah. tērā āhuatanga. So, really around that Yeah. way of naming Āe. our, our people through a diagnosis rather than through whakapapa. Yeah. So And how, of course, ka mau tonu tērā. E mau tonu ana tērā. E, e, so mehemea ka, ka tapaina tērā ingoa ki runga i a koe, e mau tonu ana mō ake tonu. I roto, ka haere koe ki SIFS mō tētahi mea, ka haere koe ki hea rainei, ki hea rainei mō tētahi mea, kei runga i a koe tērā, um, ahakoa te hē o te diagnosis. Ahakoa te hē, ka haere tonu tēnā ki runga i a koe ki ngā wāhi katoa e haere ai koe. But koia tērā ko te mahi nui, Ngaropi, he kōrero tāu? Comment? He, he kōrero tāu ki te, ki te, ki te iwi nei? Koino nō, kia ora mai ki tātou, koino e, e, e tautokotia ana i ngā kōrero whakatakoto kia nui a koe te tuahine e nei. Um, uh, ki wōku ake whakaaro e, e pēnei ana, um, kāore mātou e, e, e tino, uh, e tino uh, toa kia, kia, kia uh, whakamahia wēnei wānanga, ne? Kia noho ai, kia āta noho. Hara mō te toru hāora, no, noa iho, ne? Kia āta noho ā-hui, uh, kia kōrerorero, tia i ngā, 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 ngā mea tino, um, tino taimaha, te tēnei mea te āwangawanga, uh, ko koe te tāngata āwangawanga, uh, ko, ko, ko hau te tāngata, ko taku kotiro, pēhea tōna ake tirohanga i tōna nei, i tōna nei reo. Taku hiahia ki te whakarongo i wērā. Rongo au i a koe e kōrero ana mō ngā piki me ngā heke pā ana ki ō mātou nei tamariki, pā ana ki ō mātou nei mokopuna. Ka hari, ka hari, kua tīmata tēnei mea te rūrū te rākau. Āe. Nō reira koe anō. Kia ora. Ka pai. Āe. Tēnā, tēnā, me, me korowai au i a koe. Ka pai. Kia tata, kia, kia tata. Oh. Nei rā te, te, te whakaaro nei. Tēnā. Kia ora. Koia. Ka rawe moe. Kua whakatōkia ētahi, āe, he kākano, he purapura. Hei kawenga mā mātou i tēnei ao, ā, ehara i te mea, ehara i te mea ko, ko nāianei anake te aroha, ko te whakaaro nui, ā, kia puta ai ō tātou ihu, otirā, ngā ihu o te hunga kua pākinohia, o te hunga kua tūkinotia. Ā, tēnei au ka, ka, ka mau tonu ōku whakaaro, kia ai tonu taku titiro ki roto tonu i te Tai Tokerau, ā, i runga anō i ngā kōrero kua kōrerotia, ka, Tēnei te whakataki atu i a Hera, a Hera Clark, otirā tēnei o ngā uri o Mutukapa, o Te Ika Nui, ki roto i Te Tai Tokerau. Ka kata ngā pūriri o Taiāmai, ana ki tēnei pito kua, kua huahua mai ngā taraire o Mangamuka hoki. Nā reira, e te tuahine nau mai haere mai, otirā tēnei o tātou rangatira i roto i te tari Toko i te Ora, I roto i ōna wā e mahi ana ma te whakaruruhau o Meri, otirā i raro i te hāhi Katorika. Nā reira, Mihingare, i tēnei rā, āpōpō, he Katorika koe nō ko te tiaki a tātou tamariki, a tātou mokopuna e tūkinohia ana. Nō reira, e Hera, tēnā koe, nau mai, kei a koe te wā. Kāti rā, hoi anō, tēnei te mihi ki a koutou nō tēnei, nō Te Tai Tokerau, nō roto i a Ngāpuhi, engari mō te tau kua pahure e noho ana au i te taha o te maunga o Hikurangi, i raro i te maunga, i te taha o ōku whanaunga o konei, mai roto i a Rangitukia, ā, engari e mahi ana i raro i te maru o Te Rūnanga Nui o Ngāti Porou. Nō reira, mihi kau atu, mihi kau atu, ā, ki, ki te taniwha o taku whanaunga konā koe. Ā, i taku rongonga, ā, kua āhua tīnitīni kē te, te āhuatanga o te rā, rongo au ko ia kei mua i ahau, ā, wai, e, ka hari koa. Ā, nō reira, e tātou mā, tēnei te hari, ka nui te, te koa kua tūtaki mai i raro i tēnei kōrero, ā, te mea kē he mea USB tōku, ā, hara, hara mō ngā kōrero, hoi nō he pikitia, ā, kia, nē, te mōhio hoki a mātou nei ngā, ngā iwi Māori, ā, ko mātou, Mō te, te take e kōrerohia nei i a tātou. Kite mātou ētahi pikitia, nā ka huri te kei o mātou nei hakaaro. Ā, kite mātou ētahi pikitia, ā, ka mau mahara, ka hoki ngā mahara. Ā, koina, ā, taku hiahia kia, kia mau mai wōku, ā, wōku pakeke, wōku tūpuna, kia haere mai rātou taku taha, kia kōrero au mō tēnei mea te aroha. Te mea kē ko hau te pōtiki, ko hau te, ah, no, no, kāore. Ko hau te um, pōtiki o taku whānau. No, hara, ko tērā tētahi atu training. uh, taiwa, taiwa, taiwa. Um, um, tūs, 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 tūs. Ah, ah. No, kua noho kē rātou i te kāinga, e hā? Must be, kua noho rātou i te kāinga. Engari, e pai ana, kei konei ahau. Nō reira, kua huri, uh, oh, ko tērā. Nā, hara tērā, ko nā tērā. Okay. So taku kōrero um, e pā ana ki tēnei mea te aroha, ne? Uh, ngā pikitia i hiahia au kia kitea i a, uh, i a koutou, uh, ko te pikitia o taku tūpuna, tōna ingoa ko uh, uh, Matiu, Matiu Kapa tōna ingoa. Me te kōrero hoki i kōrerohia nei i ahau, ko hau te pōtiki, 12 o mātou i roto taku whānau. Ko au taua, taua pōtiki, ā, tiakina, ā, kore, kore whai whakaaro kino mō tētahi atu, ā, ōku mahi, ā, noho wahangū wētahi tāima, wētahi taha, tāre noa iho. Ā, nā, ka pēhea mātou, ka pēhea mātou ngā mokopuna e mōhio i tēnei mea te aroha? Te nuinga o koutou ki taku mōhio whai mokopuna ana nei. Kite au i te, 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 te kimo o, ta, o te kanohi o ōku mokopuna, nā, hakapono ana ahau e hoa mā, tēnei te mea aroha, he aroha mai ki a au. Engari, Engari, i roto i wōku nei haerenga, āe, e, āhua, āhua, e hoa, um, e, i mahi au mō te Hāhi Mihinare, i raro, i raro i te taumata o Hōne Kāmā, ā, me taku tupuna hoki a Matiu Kapa, āe, ngā, ngā āpiha i roto i te Hāhi Mihinare. Ā, tō rātou akoranga, ā, ki taku, ki tōku ake whakaaro nea, Te mea ko, ko āhua, kua āhua kuia haere kē ōku tau iāianei, ā, he, he tirohanga hou tōku mō tō mātou nei hāhi. Nē, e hakapono ana ahau ki ngā āhuatanga i, i kōrerohia ōku tip, ōku tūpuna ki ahau. Rongo koe ētahi o ōku kupu, ka, ka, ka rongo koutou i mau i a Ngāti Porou te taha, Te wāhi tare o ōku reo nei, nei. Hoki au ki te kāinga i tērā marama ka tū atu au kōrero ki wōku tuakana, me atu, oh, ātaahua ngā mahi o ngā tīpuna o whana, me atu, aue, ngā aha, ngā aha, rongo au i a koe e, e, tino Ngāti Porou ana te haere o tō reo, me atu, e tino rangatira ana te haere o tō mātou nei reo. Hākoa nō hea, hākoa nō hea. Nā, nō reira ka katakata. Engari ko te, ko te kōrero e hia nei te kōrero, tēnei mea te aroha. Ā, kei hea kē te tīmatanga kōrero mō koe, mō koutou? Kei hea kē tō koutou kōrero tīmatanga o tēnei mea te aroha? Nā, hara, hara wēnei, um, and, and I was saying to him, um, Eru, I was saying to him that, you know, e rua ngā reo kai te hiahia au te kōrero, ne? Kia tino, kia, kia mau ai, uh, me te mea ke hara au he kaikōrero, ne? Um, te nuinga o ō mātou nei uh, kōrero i taku tupu ake i te kāinga, ā, i te kai, haere te mātakitaki i TV, uh, haere mātou te kohi kai i waho rā, e, i roto i te moana, e wera atu tō tūmomo āhua harau tētahi kai noho, kai kōrero noho i runga i ngā taumata, kāore. Engari mō tēnei mea, te aroha, te taku tino hiahia kia kōrero tahi mātou i tēnei take, te mea kē, e rongo koutou i a, i a Eru e kōrero ana, noho, e mahi ana ahau mō te hā, mō te, te ture MSD. Taku tūranga hou tēnei, um, um, te kaha hau kua wareware ke uh, Principal Advisor e ko tā rātou. Principal Advisor Child Youth and Family Mokopuna Māori. And so um, I'm really interested to be having these sorts of kōrero and I want to mihi atu uh, to you uh, Leonie for, for making that happen that we can sit and talk about is this the, is this, is this the extension of the love that we have for our mokopuna? I look at, um, I look at the number of mokopuna that are coming into care, that means they're moving outside of their own kin. Uh, Ngāpuhi, we're around the 473. We come into Waikato and we've got 300 and, I think it's 340 in Ngāti Porou, we've got 300 there as well. And so, you know, and they're increasing, and they're increasing. So I wanted my kōrero around aroha for us to be collectively addressing tēnei mea te aroha. So if we look at um, where aroha, and I, this is hoi no nāku anō wēnei kōrero, wēnei whakaaro. Ne? If, is that the best we can do? Is that the best we can do? Tō mātou kaha aroha mō mā, mō mā mokopuna, we've got, I just shared with you, we just nearly got 1,000 in just the four that I've just raised, mokopuna that are living outside of kin. That's a long way from aroha. Aroha ki tōku ake um, whakaaro, i ōku ake mahara. Tēnei mea te aroha o te kuia me tōna mokopuna e pēnei ana, mana au uh, taku um, karaini mā. Mātou nei nā nō te, nō, nō te Tai Tokerau he karaini mā. Ho, um, so tō mātou uh, karaini mā tōna kōrero uh, kia mātou te whāngai atu te reo. Rongo ana au ngā kōrero e kōrerohia nei i a Moe, āe, ā, ā, he rongoa kei roto i te ao Māori. He rongoa. Mahara ana ahau ki tētahi atu kōrero i kōrerotia au mō, mō, mō Leonie mā, he, he rongoa tēnei mea te tūtaki. He rongoa ana tēnei mea te noho te kuia me tōna mokopuna. He rongoa ana, kī pai o mātou rei rongoa, nē? So why are we still falling off? Kī pai rawa ō mātou nei rongoa. So, ā, me hoki mātou ki wērā atu āhuatanga. Kī pai ngā, ngā whare wānanga pēnei i, i, a, i a Waikato, i a Ākarana, i a Pōneke, wērā atu ā, wānanga. Kī pai rātou ngā roia, ngā rata, ngā kai, kura māhita, pēnei au, ngā social works. katoa katoa. Engari, e tere haere ana, e horo haere ana ngā mokopuna e taka ana i roto i te hē tonu. Me kōrerorero tātou katoa i wēnei hua e hakamatemate ana ō mātou nei tamariki, e hakamatemate tonu ana ō mātou mokopuna. I roto i Te Tairāwhiti ōku mahi kona, oh, ataahua, ataahua ngā mahi kei kona. Engari ki taku mōhio, ataahua atu ētahi ia o ngā wāhi mahi pērā i a Tū Tama Wāhine. He aha te take e ātaahua ana i te mea kē e, we're getting outside into the whānau that we're supposed to be working with and we're starting to make huge differences. How are we making those hard, hard differences? We're sitting down with those families. Um, I'm up in Ruatoria and from somebody who comes from Kaikohe, you know. I come from Kaikohe and uh, born and bred between Kaikohe and Te Kao. And so I thought I kind of knew everything about what the haps was in Kaikohe and, and in Te Kao. Um, but what I, what I have learnt is, to be honest, I've learnt how to have a privileged life. I've learnt about being in a privileged life. Uh, having all your, all your grands, all your olds living with you. I've learnt uh, to be able to fall over and be picked up, not fall over and be kicked in the ass. I've learnt how to be picked up by so many. And why? Because of that kimo in that eye from the moment you were born. From the moment you were born, you were the love of that kranima, your grandmother's eye. And it, my question in, in wanting to pose some of this is about how do we, uh, you know, what is it about that kimo kimo i roto i te kanohi o te mokopuna ki wōna ake tūpuna? How is that love transformed into a way that becomes a normal lifestyle for people, for the families that we're dealing with? Since my time up at Tairāwhiti, I think I've, I was counting the other day, I've been to about nine, nine mate. And um, we know how ceremoniously lovely those are. We know how ceremoniously uh, those opportunities to sit, meet, greet, sing, whistle, whatever it is that you're doing with your whānau. And how, and how is it? How is it that we only spend that time with our families, enough time to make sure they're all right now, get on your way. You're all pai, pai ora tō hanga, oh, pai mutunga, see you, pai, you, you know, how, how is it that we maintain those long, lingering conversations? Because each of those mokopuna that are coming, a lot of them, not each, but a lot of the mokopuna that are coming, they actually want more than what they're seeing. They want more. They, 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 and I think we have a responsibility to those mokopunas to talk about the nans, to have somebody, uh, you know, the poor whakangahau, as we all know, is always the last night. To have your story, to have your kōrero with your koroua, with your nan, with your uncle, with your auntie. I, I'm, I'm encouraging us to do more. I'm encouraging us to do more because we seem to be, um, our mokopuna, they listen to a lot of the kōrero. We stand there and we say, oh, I'm aroha for that mokopuna. Yes, she's going to miss her nan. Yes, she's going to miss her koroua. Yes, she's going to miss da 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 da. But do we actually want to jump inside that? And do we want to jump inside that, um, that, that, uh, how te kupu e moe? Um, we want to jump inside that moment. Mau, mau, mau ai te, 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 te wāhanga pāna ki taua mokopuna ka mea atu. Kaua e pāpouri e moko. Kaua e pāpouri. Kei konei mātou. And we want to be able to say we mean it. You know, we want to be able to say to our mokopuna, don't, don't be pāpouri. Don't, don't be hurt by this. Let us help you be strong. Let us help. to comfort you in your time of hurt and pain, because we all been there. And how did we fix it up? How did we work through our own grief? So, i roto i taua grief, i tēnei mea te aroha, kei te tangi tonu, kei te tangi tonu o māua nei mokopuna. Ka huri mātou ki a rātou mā e mahi mōmori ana. Kei hea kei te aroha kona? Mō wai? Mō wai taua aroha? Mō mātou nei tamariki e whara ana, e taka ana, e matu, e mate ana, e aito ana. Kei hea tētahi huarahi mō rātou? Well, easy, too late. Too late. Um, kei hea kē tēnei mea te aroha? Ki tōku whakaaro, I've been thinking about this for a, for a while, and including um, our own mokopuna, our, our own mokopuna who took his life. Um, who moved away, who, who wanted to be in the bright lights of somewhere else. And in his efforts to be in the bright lights of somewhere else, he found something else that was, that, that was kino and hard for him. So ours as, ours as a whānau had to get to, you know, pull ourselves together because you're going to get the rest of, our, of his generation starting to think like, uh, starting to think as though that's an answer for them. It was not a, we made it very clear. We made it very, very clear to our mokopuna that that wasn't the answer. We had to tread, we had to tread um, the barnacles, really. We had to tread the barnacles. And we, at the same time, uh, and, and my, my brothers and sisters, um, we had to noho wahangu for a while. Kia puta o rātou nei rikarika, kia puta mai o rātou nei uh, mahi kino i kino i mahi kia e tai atu. We had to sit still and listen to the, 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 the uh, journey this mokopuna of ours travelled and the harm and the hurt that he done to others. We had to sit there and be wahangu about that. Now, and when you've got a few feisty um, uh, uh, um, whānau like mine, um, sitting wahangu was really very difficult. It wasn't the time to ridicule. It wasn't the time for us to say to our, our mokopuna that we're still living, oh, you know, to, to, to be down on him. It was our time to listen to what they were telling us, why he did this, how come he didn't want to let anybody. But it was much of what um, Moi was talking about. We've got to get away from thinking, ko hau anake, nāku kē te hē. And, and bring ourselves to talk about the wider, how, did, how could we have done things better? How could we have recognized the signs that he was, he was leaving signs? They, they talk about this all the time. There were signs that he was leaving. Help me get out, some of them were saying. He wanted to get out of the gangs. He tried hard to get out of the gangs, and he found no, out, no way out. And so as a whānau, we had to practice this mea ko te aroha. And for us it was wahangu. It was to put practical, some practical uh, um, strategies, eh? some practical strategies into place for our mokopuna who are here now. So mostly the go-to people are the most gentle, kind ones. Well, that left me out. Um, so babe, babe, he's, he's pretty gentle. Um, but it is, it's recognizing who in our whānau are those people you can go to. Who are the ones? Put your hand up. Um, put your hand up and say that, that I'm, I'm good at making cup of tea. I'm pretty good at this cake. I'm pretty good, but, but we find that from the offering, from the offerings of what we have, came some, some, some learnings. So I want to rest that uh, mahi mōmori, because it does kind of pull a little. And I know that it's that, and I know this is the place to, to be having that kōrero, which is why I want to share that. Also, uh, in regards uh, ki tēnei mea te aroha, My, my, my learned colleague up there said to me, it's not all rose, rose, rose glasses. Don't you be talking about those coloured rose glasses. In relationships, we talk about aroha. Oh yeah, I can go there too. Um, aroha, aroha te tahi ki te tahi. So we know that in the process, um, I have this whare I normally would work with, and I use and I talk this, um, this kōrero around aroha in relationships. How we have these presumptions that, that, that the relationship I'm about to, um, that I'm about to engage in is going to be something that's going to bring, bring together a wonderful reunion, a, a wonderful union uh, that's going to produce all these lovely tamariki, that's going to you know, uh, ensure that taku reanga is going to go on and it's going to go on. And so we get to a place where, uh, like myself, 34 years down the track, and think, well, actually, it's, um, it's not working the way we expected it to work. It's not having the same, um, it's not having the same impact that I thought it was going to have. It's not making the same hum, you know, te, te hum o te ngākau, te, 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 uh, te, te waiata puāwai. Kua ngaro kē. Kua huri te kei o tēnei waka i a ia nei. E pēnei ana. Ka pēhea tēnei mahi te huri o te kei? So how is it that we deal with it uh, at, at a time where it would ne wouldn't necessarily be so smooth? Well, so uh, particularly uh, in my situation, I had to sit down, had this very uh, strong conversation with Mira. Said, e hoa e Mira tāranena, this is it, this is it, me mutu i au nei, uh, kua mutu kē ngā mamaetanga, me whakamutua, me, me huri te kei o taku waka. Uh, ka huri mai a kei, ka kata mai a kei. I'm talking about self-reflection. I'm talking about the ability to self-reflect and to use yourself as that. What is it? What, what are the things that I'm not doing right? And maybe I needed some help. Maybe I needed some help. You know, and for me, when Moe was talking about karakia, it was that karakia. And, and it wasn't to Jesus Christ. You know, and his karakia, eo, matua, eh, konei hau, konei hau wāhi tare noiho, engari e rapu huarahi ana mōku. Kia pai te noho o te ngākau i roto i te tinana. Me āta whai mai, āta whai kia kite au tētahi māramatanga i mua i a au. You know, sometimes they're really simple, eh? Karakia doesn't need to be, uh, I, don't, I can't do the, um, um, because I'm not a, I'm not a kaikōrero kaimihi, I can't do the wheiao ki te ū. That's, that's not me, that's not me. Engari i roto i ngā kōrero, i roto i ngā kupu, i mau i te ngākau, nā ka puta mai ngā kōrero pā ana ki tōku ake āhuatanga mō te rā. Nō reira, e, e tātou mā, te mea o, o te aroha e hiahia ana hau kia kite ai koutou, he aha kē te mea tino aroha i roto i tō ngākau, i roto i tō koutou nei ngākau mō tō whānau, mō tō hapū, mō tō iwi. Nā, mau i a koutou i wērā, i tērā pātai, he pātai anō. Ko te pātai e pēnei ana, ka pēhea tātou katoa e atawhaitia ō mātou nei mokopuna e taka tonu ana i roto i te hē? Ka pēhea? Mōhio ana mātou ko tērā kē million dollar question. Engari, te kōrero i kōrerohia ai a, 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 a Moe, he rongoa kei roto i te ao Māori. E tika tā, e, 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 e tautoko tonu ana au i wērā kōrero. It took my going to work in Tairāwhiti to appreciate that. it, I, I'm not the first one to have ever been outside my own iwi to appreciate, to appreciate what you have and what you bring with you uh, in this mahi. I think, it's a, I think that it's a conversation that we should wānanga more about. I'd love to see a iwi wānanga, a iwi. I think ka nui tēnei Ngāpuhi anake, oh, Tainui anake, oh, you know, Tūhoe anake, a iwi, a iwi. Te mea koe mau i a mātou ai. Te, a lot of our, a lot of our, um, a lot of our mokopuna today uh, are intermarriage. You know, it's all about who's not skarks and who's skarks. Come on. But choose the skarks life. Um, and it is, yeah. So I, for me personally, taku hiahia kia kite ai uh, he, he wānanga ā-iwi mō wēnei take, mō ēnei take. Mōhio ana mātou te, te kuia nei nā a Hinewīrangi, kī pai ōna kōrero, kī pai ōna um, taonga katoa, pā ana ki wēnei take e kōrerohia nei. Pērā i a Moe Nōki, kī pai ōna nei a, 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 kōrero, pā ana ki te, me, me tō māua whanaunga Haneira. He kōrero reka tōna mō te tewhatewha. Me wērā atu. Um, we don't get enough opportunity to kōrero like this. Um, nō reira, um, e tātou, hara tēnei he kōrero whakamutunga ki tōku hiahia, pērā nei te, te pātai, pātai atu ki a koe, uh, e rūrū ana mātou i te rākau, e taka mai ana, uh, e taka mai ana ngā hua mō mātou āpōpō. Nō reira, e tātou mā, uh, mehemea he pātai wā koutou, uh, Two minutes, two minutes, ka mutu atu i tērā. Nō reira, kia ora mai tātou. Pātai a koutou. I don't have a pātai. I have, um, I'm, I want to say that, um, for, for me, being privileged is to have your reo. And I don't have, I don't have my reo. Um, but I come from Te Tai Rāwhiti. Um, we travelled up yesterday, me and my um, haere. Um, and I guess what I, what I want to say in here, this, this space, is that I was raised in a home where um, you know, I was sexually abused from 15 months old, and, and sexual abuse happened for most of my, till I ran away from home at 12. Um, when my mother was beating me, I crawled under the bed because that was my safe space, and that's also where I went to at night when I knew that somebody would come looking for me. And no matter how far under I crawled, I would always be pulled out. So through the, the abuse, being raised in a, in a home where there was alcohol, my parents were alcoholics, and then I went to the streets and domestic violence, and I was 40 before I knew what emotions were. I didn't know what an emotion was. What I knew was to be re- to be scared, and when I was put in a position where I felt scared, it was bigger to be angry. So what I knew was, um, it was it was fear and anger. So when you know you stop feeling, when, when you've been abused, you stop feeling, you turn everything off and, and you use what you need to, to survive. And the sad thing is, is that we teach our kids that we don't know that, but we teach our kids that coping is um, fighting. You, you've got to be big and, and it keeps people away. And though you know love, you don't, you don't love yourself, so how can you love anyone else? And I love my kids, but I didn't know how to, you know, yeah, how, how, you know, I cuddled them, but it was through um, a sadness. I, I never grew that, the beauty that, that was inside them, or because I never allowed, I never knew that there was that inside me. So emotions, we talk about emotions, but we don't intrinsically have them. You know, things are happening around us that stop us from from being in touch with our inner selves, with who we are as people. And I think, um, you know, now I, I've, you know, I'm 50 now, I've got 12 mokopuna. And my mokopuna now, I know through my education that I have a choice. I can make a, I have a choice as we can make choices. I'm not powerless anymore. And what I want for my mokopuna is not to be a 300, a 460, or a 500. And, and I know that as a, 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 a nanny, that I can have an input into their lives and impact not only on theirs, because everyone's mokopuna is my mokopuna too. You know, my world isn't shut down like it used to be. And but that, that, that's, that's really what I want to, to say is that we don't all know that we have emotions. And unless you have been abused, and unless you have been powerless, unless you have lived that life, you will find it hard to understand that we don't know about emotions. And in aroha, you're right, we compare it to love, which is a surface thing, and when you've been hurt by your whānau, your hapu, you know, aroha becomes a very shallow word. You know, and it's an action, it's, it's a feeling, it's, it's, an, it's just, it's, it's active. It's, it's active, it's not just a word, it's, it's, you have to work and work and work at it. And, yeah. But thank you. Kia ora, um, kia ora Trish, and, and, and yeah, you're right. It is, and I, I think the emphasis um, I take from that is uh, there are there are far too many there are far too many um, lost opportunities for us to bring these conversations to surface. I think that um, I think as has Leonie done over the years, has tried to bring the hard hard basket discussions, um, particularly in Te Ao Māori, um, uh, and brought them to, to fruition, which is what we see here today. I, I guess, and, and to say that, and I know that a lot of the information that we have is also, also a collection of information that um, Leonie, you and your team bring from overseas with other Indigenous communities. And so there's certainly um, pathways, there's pathways of, of, of connectedness in our experiences and how, and, and how um, we explore ways of being able to share that with those who have, you know, who have been uh, rātou mā, uh, kua um, mahi atu ke te he, kia rātou mā e noho ana i raro i taua paraikete mataku. So yeah, kia ora to you, um, Trish, for asking that question. Any other questions? Ai, pātai tātou. Um, of course, it's lovely to know. Ko te kupu aroha. Mm. So, i kī mai wētahi, ko te, tētahi o ngā kaupapa, me aro tō hā ki wētahi atu. Ko te hā, ko te roto te hā, ko te mauri ora. So, pēhea ō whakaaro mō tērā āhuatanga o te kupu aroha? Ai, ai, hoi no, uh, um, te, te mea tuatahi kia, kia, kia au, e āhua kata ana au, mahara nau i te wāhanga uh, taku, um, tētahi ngōku tuakana nāna i wepu mai i a au, ne? Hoi no tana kōrero ki a au, e, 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 e wepu ana au i a koe, engari, uh, for your own good, you know, taku kaha aroha mau, and, and I used to really uh, uh, relate the word aroha to this, this I got, because I went and I, I, I broke his bike anyway, short story, short story. Never mind, I had, I run it over with a car, but something like that. And so uh, and you're going to get it because I'm really sad for you. Aroha no mau. And I'm thinking, kei hea e roto i taua mea te aroha. Is this really happening? Um, and so I, I parked that one there, and, and, and that's my childhood. That was my childhood experience. Um, I tika ana uh, te hā, um, te ā, I remember uh, being with um, Pa Tate one time and asking that very same question because I, my understanding of was a ro me te ha. Aro, aro atu ana koe. Aro atu. You're striving to. You're striving to make do. You're striving to make do. You're striving to make well. O te ha. And so um, as, as growing up, I, I never really understood the striving to te aro, te aro, until I suppose maturity starts to kick in and it's actually about what it's quite aspirational that you're enduring. You're enduring to always make things better. Kia tika tō hā. Aro, aspire to, kia pai te noho o tō hā. Tō hā i roto i tō puku, pērā i te ira. Kia pai ai te noho o te hā i roto i te ira. Ka nui tērā. Anything else? No, Nora, you don't have a question, you're just making it up. Tēnā rawa tū koe, um, Hera, ka nui te mihi mōu, uh, ki a koe mōu i, uh, i whakatakoto mai i ō whakaaro mō te kaupapa nei, mō tēnei mea te aroha. Ā, kikī ana, ā, taku kete i ō kōrero, ā, he nui ngā mea hei whakaarotanga mā tātou, ā, i roto i ngā kōrero kua, kua whārikihia e koe ki mua i a tātou i tēnei rā. Nō reira, ka nui te mihi ki a koe. Nā, kua tae ki te wāhanga whakamutunga o tēnei rā, ko te kaikōrero whakamutunga, ā, ko Tākuta Tame Roa, ā, kātahi anō te, ā, te tangata nei, well, kāre anō kia whakawhiwhia ki tana, tana tohu kairangi hei te wiki e tū mai nei, ā, whakawhiwhia ai ki tana tohu kairangi, ā, ki te marae o Te Kohinga Mārama. te marae o te whare wānanga nei, ā, hoi anō ka, ka tū te rangi, ā, whakamānawa i a ia, i a rāua ko Te Rita Papish, ā, inanahi ki te marae o Pūrekireki. Nō reira, ka nui te, te mihi ki a ia, ā, i tana whakaoti i tērā tohu, ā, Hirahira, tērā tohu whakahirahira. Um, Kei roto nei. Ko, uh, ko Matua Tame, ka, ka mahi tahi māua ki te Pua Wānanga ki te Ao, um, te Faculty of Māori and Indigenous Studies ki te whare wānanga nei. Uh, Ko ia tētehi o ngā kua mahi, he nui ōna tūranga mō te iwi, mō Waikato, mō Maniapoto i roto i ngā tau, he mema o te 12 o te, oh, te taura, te ara taura, kia ora, te ara taura, āe, āe. He, he nui hoki ngā pūkenga o te tangata nei, ā, mō te kaupapa hītori, ā, tana rangahau i, ā, ngā kōrero nehe, ā, ngā āhuatanga katoa o te ao Māori, te mahi whakapākehā, whakamāori, ā, kātahi anō ka, ka puta mai tana, ā, pukapuka, tana whakamāori, ā, i ngā, ngā takahanga i ārahi i te ao, ā, ārihi i te ao mīharo, um, Alice's Adventures in Wonderland, kātahi anō ka, ka puta tana whakamāori, ā, mō tērā o ngā pukapuka rongonui o te ao. Nō reira, ka nui te, te mihi ki a koe, ā, Matua. Kia ora. Paina tēnei. Ā, Tēnā huihui tātou i roto i ngā tini mate o te ao. E, i te mea i roto i ngā tangihanga, ka kitea tēnei āhua. Emotion, kī pai, te whānui, te whāroa, te teitei, te piki, te heke o tēnei mea o te emotion. Nā, kei te mihi e, e Moi. Ā, kua mate taku, te teina o taku pāpā. Ā, tana pō poroaki inapō nei, ā, nō te 11 karaka o te, te rā nei ka tū te karakia, ā, nehu i a ia, ka mutu taua karakia ka hoki mai au. Take, mea nui tēnei ki ahau, nō reira kei te mihi e, e, mea nui rawa atu. Ā, i roto i te whā wiki kua pahure nei, ā, ka 23 ngā tangihanga i taea e au. 22. Tēnei te 23. Me te kite i tēnei āhua i reira. Nā reira, i a au i ēnei tangihanga, ka noho au ki te paepae, ā, i ētehi wā kāore he manuwhiri, kātahi te paepae ka kōrero ki a ia anō. Ngā kōia, ngā koroheke, ngā pīpī kōia, ngā pīpī koroheke, mātou katoa, ā, noho noa iho ana. Nā reira ka whiua e au te pātai, He aha tēnei mea te emotion? He aha ki a koutou? Ngā kaumātua 80 neke atu ngā tau ka, ū, pātai nui tērā. Kāore i kīkī, kāore i aha. Ā, ngā mea āhua 50, ko rongo rā i tēnei kupu te kare ā-roto, ā, ngā aronga nui, te aro nui aua kupu mai te tikinare, ā, mai te papakupu, ā, he pērā rā tā, ā, tai, ka pātai atu au te, oh, karanga tuahine ki au e 86 ana tau. I reira noho noa iho ana, manaaki ana i te, te whānau pai. E, koata, he aha ki a koe? He aha? He aha ki a koe? He aha? He aha tēnei mea ki a koe? Te aha? Emotions. Ooh, pātai nui tērā. Pātai nui rawa atu. Taewa kia moea te pō. Taua whakautu kaumātua. Taewa kia moea te pō. Ā, ao ake, ka hoki mai. Ā, tā mai ana te manuwhiri ka mutu, ka tukuna te manuwhiri kia kai. Kātahi ka nuku atu i te taha o te kuia nei, ka, E kui! He aha tēnei mea te emotion? E hoa, kāore au i moe i nā pō nei. Te uaua hoki o tō pātai. Kua rongo au i ngā kōrero a, a taku hunga, he kare ā-roto. Āe. E, kei te, i a au e tamariki ana, kāore au i rongo i taua kupu. He kupu hou, tēnā pea nō Tūhoe tērā kupu. Nō te panekiretanga. Ērā tūāwao. Karakau i ahau tērā kupu, tāna, tāna kōrero. Kei ka me mai, tēnei mea te kare ā-roto, kei te rongo au, kei te, kei te mārama he aha te ia, te ngako o taua kupu nā. Ko ngā kare e karekare ana ā-roto i a koe. Engari ko ētehi o ngā rongo ka pā mai ki a au, kāore e pā mai ki taku ngākau. Āe, kei taku ngākau ētehi o aua kare ā-roto. Engari ka pēwhea te wehi? Ka pēwhea te wehi? Kāre tērā e pā mai ki konei. Ka pēwhea te ihiihi? Oi, he mea o konei. Ā, nō reira, kāre au i mōhio mehemea ko te emotion he kare ā-roto. Kei te ro, ā, kāre i te whakahē i te kupu, kei te mārama te āhua o te kupu. Engari ngaro pai au. I roto i tēnei mea te emotion, he aha ōku? Kātahi ētehi ka nuku mai ki a māua, nē. Ā, kātahi, ā, tētehi o aku tuākana ka mea mai, Yeah, man, āta whakaarongia au tērā kupu i te pō, ā, me te āhua o te kuia e kōrero nei. Ā, tae au ka mea atu, tēnā pea, waihotia te kupu Pākehā ki te taha. Ā, taihoa pea te kupu Pākehā. I te mea mau pai koe ki te kupu Pākehā, ko tō ao Māori kei te taupatupatu ki tō ao Pākehā. Nā reira, me, me noho tērā ki reira. Whakaarotia tēnei mea te hopo. Te hopo. Ā, te kuia. Te ingoa o taku teina ko Rangiwhakahopo. Ki atu au, te ingoa o taku tuahine, te whaea o ngā kōtiro nei, ko Hopo. Rangiwhakahopo. Hei tīmatatanga noa iho tērā. Nō reira, ko te ia o āku kōrero, what is an emotion? Then, what is a hopo? Ui, I've done something wrong. And I think that one of the things that's very helpful in anything that we're looking at in terms of a Māori perspective is to look at the old newspapers. And so I looked up this word hopo in the old newspapers, and there were 41 references. So I looked at all of those references. But for me, more importantly, I want to give the perspective that I was brought up with. Uh, Waikato, Maniapoto perspective. And if it's different from yours, good. Uh, because when I ask my, my, my cousin, she gives the same perspective. When we ask some of the younger ones, they never heard of it. So that's my plan, and I want to give a handout out later for you just to have a look at some ideas in this space. So I'll go back to your question in the last thing. What is aroha? How do you define it? Sometimes the problem is that we define it. And that becomes it. I think it's more important for us to describe than prescribe and put it into a box when it's really a ball. But anyway, the New Penguin English Dictionary, and I know you, everybody in this room can read, so I'm not going to read that out to you. The key thing is that it's a strong feeling, and therefore it has some kind of impact on you if it's your emotion, on somebody else if it's somebody else's emotion. And very often, your emotion has an impact and an effect on somebody else. And very often, it's not intended. So there's that kind of a description in that space, tēnā koe hine, me o kōrero o mua tata nei. So I look at the waka reo, and they gave these words, kakare, ngā kare kare o roto, kakare. Panapana, pu, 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 kei te panapana i a koe. Sort of kicking you along, getting something going in your life. Tama! I don't know where that one comes from. I don't understand that usage of the word tama. He tama. Aronga nui. So there's this word aroha. So we pay heed to the spirit. Aroha. Aronga nui. We are paying heed to much. And sometimes it's a much of a muchness quoting Alice. then there's a modi. An emotion is a modi. I like that. There's an essence that makes us human. When we think about our emotions, do animals think about their emotions? Probably. Probably there's something in there. But there's a mauri. And as my, well, actually, Kahu's grandmother, who's my auntie, explained to me, mauri is the essence of everything and anything. So that the smallest pebble has a mauri. And the greatest universe has a mauri. Non-physical things have mauri. Uh, you know, this, this, again, this breadth of description of emotion. It's not just a little box that you can chuck things into. It's way out there. Nā, taku pātai ki taku hunga Māori. He kare ā-roto, he aro nui, he ihi, he wehi, he tapu, he mātau. You know it. You just know it. If you try to describe it, sometimes it's very difficult. How are you feeling now? He mātau. Then uh, my cousin Tiki Koroheke, who's very quiet, not, he says, boy, remember that in our Māori world, we only have two physical senses. You either see something or you feel it. Te kite me te rongo. Nō reira, emotions are what you feel. Ngā rongo. My cousin Koata says, shut up, Bill. Bah, kare. Ana, kua mutu ki reira e tame. So that's taku hunga Māori e whakawhitiwhiti kōrero noa iho ana me ngā kōrero a te hunga ki tāku mōhio, koirā te hunga mōhio ki taku ao Māori. Nō reira pai te pātai ki a rātou. Nō reira i roto i ngā tangihanga o te wā, kua whakamāramatia te haere ki aua tangihanga me ngā whakawhitiwhitinga kōrero. Engari, sorry. Ā, tēnā pea ko tētehi o ngā mātanga tohunga, ā, mea matatau rawa atu o taku iwi o Waikato Maniapoto ko Pei Te Hurinui Jones. Me āna tuhituhinga whānui, ā, āna whakamāoritanga, āna mahi katoa, ā, kei reira tētehi aho. In 1949, he wrote a book he called King Pōtatau. And he explained in that book a number of things, including the reasons why Pōtatau Te Wherowhero was established as the first Māori king. And one of his reasonings was that Pōtatau Te Wherowhero at that time was a person brought up in the old scholarly pursuits, a graduate of a number of Waikato, Maniapoto, Tainui, Whare Wānanga. And on his, in that, uh, in that book on page 250, he gives this whakapapa. And we hear it a lot in our area, and I've used it myself at times, at tangihanga. Because you see in that whakapapa, Rangi and Papa, and according to the Tainui tradition, the firstborn was Rongo. One of the children was Tūmatauenga. By the way, according to the Tainui tradition, there were both female and male atua. Uh, we see too much in this other world, which is pulled by the Pākehā world, Tūmatauenga, who married Hineahuone. And then you see this idea of aitu. Aituā, aituere, aitukikini, aitutāmaki. And you see in there that coupling. The cleverness of Uncle Pei is that he gave some English interpretations. Uh, I'm using the word interpretation because, again, it's a description, not a prescription. Aitua, the unfortunate one. Is unfortunateness an emotion? I think it is. Now and again, I feel bloody unfortunate. Got no money in the pocket, got nothing to go down the pub. Sometimes I feel unfortunate because I've upset my wife. unfortunate, unfortunate. So I think unfortunate, actually, if you look at every one of these translations, you'll see there can be an emotion attached. And I think a major point that I'm trying to make here is that this idea of emotions is in our whakapapa. Right back, I'm sorry, uh, I should have also done the second strand of Pei Te Hururui's whakapapa, because in there you will also see a similar idea leading to the uh, becoming of Rangi and Papa. That there are strands, and in that strand of whakapapa, Te Hurinui gives a, an interpretation that in that freedom that we have with description, you can see the emotions that are attached to every stage in our development. I believe this is our, our Māori. Our Māori world knows that, and we use the word emotion because we don't have another one in English, that emotion in the creation of the world leading to the creation of mankind. Having said that, hopo. Um, Wakareo again gives these interpretations of being fearful, apprehensive, overawed, superstition, superstitious. The Māori dictionary, uh, our mate Te Murumara, to gives to be fearful, apprehensive, overawed. You see this at every tangi. Every tangi you go to, there's always this hopo. It's a hopo. However, oh, sorry, and the newspaper, the Māori newspapers, ka tū ana ngā kaikōrero o te taha tūraki i te waipiro, he rite tonu te hopo atu o te ngākau o te tangata, kei hē rawa tētehi kōrero, engari kia tika tonu, kia mārama. Āhua hopo ana au i te tīmatatanga o tēnei mahi. Me tika taku mahi. Me pono. Ki te kore e pono, And again, I know that you're intelligent people, well educated, and you can read those other ones for yourself. The second one, of course, comes from an English and therefore a Māori translation of an English um, publication. Ngā mahi a te tangata ināianei, he hopo noa tētehi i te hē a tētehi. E tuku tonu ana te pōuri i runga i te ngākau a tētehi, a tētehi. I was amazed to see this at Te Waka Māori o Ahuriri because that's what my hoa kaumātua. say about hopo. Hopo is not just being fearful. It's not just being apprehensive about something. Ki te haere koe ki tētehi wāhi, ka takahia e koe tētehi ture, tētehi tapu o reira. Ka uru mai tērā āwangawanga ki roto i a koe, ka hopo koe. You get sick because you've done something wrong or you know that you've transgressed some sort of tapu or some sort of tikanga even. So you make yourself sick. Actually, it's not you making yourself sick. Ko te wairua o roto o te whakapapa a Pei, kei te whakatika i a koe. Mei mōhio koe ki taua wairua, mei mōhio koe ki aua emotions, kei te whakatika koe i a koe anō mai taua wairua o te whakapapa. So you hopo. Ki taku whānau, ki aku hapū, ki aku iwi ki a Waikato me Maniapoto. Somebody else can get sick because of your hopo. So, someone that you love, if you transgress, you might be fine as, you might happy as Larry, whoever Larry is. But this Larry, your mokopuna, gets sick because of you. Uh, I can't leave that there. In that he mate Māori, he wharanga a wairua. Mai te hara a tētehi, takahi rānei i te tapu o tētehi, i te mana rānei o tētehi, ka hopo. He pā tērā pea ki te tangata nāna te hara, te takahitanga rānei, tērā pea ki tētehi atu anō ōna, āna. Mā te mārama ki te take i hopo ai, mā te tikanga hono, mā te riringi ki te wai me te karakia e ora mai ai i te kino o te hopo. So somebody hopos, and I'll put my hand up, uh, at Kāwhia, in the sand dunes. Us kids, we go playing in the sand dunes. And then my big brother finds a skull. Picks up the skull, goes, hey, look at this. And he takes it home to mum. And mum says, ooh, I report. I got sick. I knew he shouldn't be doing that stupid thing. But he was the one that did the bad. I got the hurt. So, mum, oi, ko hopo koe ta. Ah, ah. Well, I didn't, I didn't know that I had. I just had. Uh, but she knew ko hopo. So she said, boy, to my older brother, Owen. to my older brother, uh, all right, go down and see Uncle Henare, tell him to come up here. So uh, my brother goes catches, catches our Uncle Henry, and uh, Uncle Henry comes up and says, says to my brother, what did you do? And he says, oh, I found this over at such and such a place, and we're mucking around in the sand. And there he was, so I pulled him up and started playing with him. And the old fellow says, do you think that's wise, boy? and my brother goes, oh, well, I was just having a tutu around. And he says, well, look, there's your younger brother, he's got sick from you. Oh, nā tai ko taku tuakana ka hopu. Tai te kaumātua rā ka mea mai, mōhio koe hā tō hē. And my older brother says, yes, I know what I done wrong, so therefore we can fix it. If you don't know what you've done wrong, how can you fix it? So Uncle Henry does the proper checking, finds out that, says, all right. Then he gets some water and he sprinkles over my brother and he says his magic words and says a prayer over my brother. And then my brother says, Oh, thank you, uncle. The old fellow didn't say, Are you all right now? Brother knew immediately, kua ora mai. Kua honoa. Kua honoa tana wairua ki tana tinana. Taha kikokiko, taha wairua, kua tika katoa, kua pono. Then he looks at me and he says, He aha hoki. And he spits on his hands, rubs them together. I had a terrible pain in my stomach. He puts his hands on my stomach and I feel this huge heat. He doesn't say anything, takes his hands away. I'm fine. Hono. Te hono o te wairua me te kikokiko. Tēnā koutou. Tēnā koutou. He pātai, he whakaaro rānei. Ko wātea anō te papa ki a koutou, mehemea he pātai ā koutou. Moea te pō. Tērā pea. Um, tēnā koe, Matua. He aha te rerekētanga o te hopo uh, ki te mataku? Te aha? Mataku. Te mataku. He aha te rerekētanga? Uh, ka toru pea ngā, ngā kupu o roto o taua mea nei, ko te mataku, ko te wehi me te hopo. Ki a au ko te mataku, uh, mea āhua ngāwari ak. Ka kite koe i te, oh, e, e, engari kāore he nui o te raruraru ki te mataku. Just a little bit afraid of something. But that fear doesn't overtake you. Wehi can overtake you. And wehi can turn into a hopo, where you actually get sick. Marama? Tāku pātai. Tāku pātai ki a koe, Tom. Kia ora, kia ora moe. Rata, e te rata, Tom. um, oh, tuatahi, just a comment. Um, ko tāku rongo, tāku mōhio ki te, um, ki te hopo, i wētahi turi atu te tangata, tino māuiui kāpō nei wētahi, ērā kōrero katoa, nā te hopo i pērā ai. Āe. E, e, you know, he nui te raru ka pā i ngā hopo. Kai ko taku pātai, ko taku, pai ki au te rongo i tō tuakana e kōrero ana tahi me moe i te pō. He whakaaro tēnei, patā, pātai tēnei i runga i te whakaaro nui. Aini pea e apo rawa tātou, mātou, ki, ki ngā whakautu mō ngā take nei e taka nei ki roto i te mahi, i ngā hē. Nē, kua kore kē tātou, ā, i a māua e kōrero ana, i a māua ko Lāti kōrero ana i ngā, i te ata nei, ka mea mai ki au, oh, te advantage ki a rātou o te ako mai i a mātou a rātou mātua, rawa i tawhiti te whakautu mai te pātai. Engari i roto i tēnā ka rongo au i a koe, me taku māmā, a, wā, wāku whaea e mōhio nei koe, ka pātai atu te pātai e hia te roa kotahi rawa whakawhiti mai, ka wā te hōhā. Mai te whea, whakaaro kōrero mai wō whakaaro mō tērā āhuatanga. I te mea ka pātaia te pātai, ko te hiahia kia whakautu tonungia atu, i te mea, oh, taikoa, kia moea te pō. Koia, koia, koia pea tērā te, te tīmatatanga o te whakaaro nui. Engari kia, kia, kia mōhio mai koutou he, uh, he whare wānanga tō Maniapoto mō te hunga wahine anahe. Ehara i te mea uh, mō ngā take uh, wāhine, engari mō ngā tini āhuatanga katoa tēnei whare wānanga. Kia kaua rā te tāne e uru mai ki roto. Kei tētehi wāhi ko te miringa te kakara te ingoa o te wāhi raka. A wāhi, ā, ka tū nei ēnei whare wānanga ā hunga wāhine. Ā, ko te mea whakamutunga i puta mai taua whare wānanga nei, ā, karanga whāia ki a au, naki kino. Ā, I a au e kura māhita ana i Ōtara, ka haere au kia kite i te kōia nei i Ōtara. Ā, ka noho i te mātakitaki i a ia e mahi ana i āna mahi tohunga. Ā, haere mai ngā tūroro ki a ia, ā, whakaorangia e ia. Hono tāku, he mātakitaki noa iho. Tai te, tētehi rā i te aho wātea te kōia ka pātai atu au, Heo, Ngō mātauranga. Kaua māku, engari ngō mātauranga. Ko tukuna e koe kia wai. Ka mea mai te kōia, Karekau. Kāore e taea e koutou te hiki. He uaua rawa. Kona momo mātauranga, he uaua. Mā te wā. Mā te āta titiro ki kō, ki kō, ki whea, ki whea noa, mā reira e mārama ai he aha tāu e kimi nei. Koinā aku whakaaro, e moe. Pai te whakapākehā. Kia ora. Kia ora. I'd just like to share something, um, something that you've just said before regarding uh, emotions coming from one to another. It's so true. Uh, I've had an experience where something has happened, and I've just done my um, social service degree. And that degree brought something out of me. And today I've just heard you say how from something that's happened to someone else that's come to you and how it brings out the emotions, and honestly, it does. It's like um, I could be watching TV and, and something would come up, and I'd start crying. Uh, but since I've done this, you know, I, I do believe it, that it passes on. It, it reminds me of something that uh, I read regarding uh, perpetrators, how they, um, it goes from one to another, and it's how you deal with, this, with, with whatever it's, the issue that's happened. So through this uh, social service degree, I was able to stand up and talk about what had happened and how long I had carried this issue where I had to keep quiet. You know, I had promised to keep quiet, but since I've uh, been able to talk about it with whoever, um, yeah, my emotions are a lot, a lot better within myself that I can stand without crying and yeah. So thank you. Kia ora. That's a very good point actually, because it can be intergenerational. It can carry on and on and on unless it's caught. And uh, my understanding is that how that's how our sister Rangi Whakaopo got her name. The day that it was caught and corrected. Kia ora. Pātai anō? Actually, Matua, I just want to extend on what you just said about the intergenerational. Um, so when we think about historical trauma, the invasion of our whenua and the genocide and ethnocide of our people, um, because there's a lot of things that continue to pass intergenerationally. So I'm just really interested in your whakaaro around the kinds of things that we may need to do Ā-whānau, ā-hapū, ā-iwi um, to help lift some of that. Pātai nui anō tērā. Um, we, we have in our family whakapapa a number of people, including another one of our sisters, whose name is Mamae Roa. Mamae Roa Roa. And that, that pain of the confiscation, which intergenerationally carried on and on and on, and people being sick because of what happened 100 years ago. Well, now 160 odd years ago. So the way that um, we believed we should deal with it was primarily a, a uh, an apology and a restitution from those originally responsible. Uh, the best part about this, though, is that we knew where it started. We knew how it happened, so this mamai continued on and on and on. So we knew it started over here, now it's gone. Uh, not without hard work, but we don't believe it'll carry on into the next generation or the generation after. Uh, it's about the transparency that I think aroha was part of the of uh, yeah, Ms. Clark's kōrero. About having that transparency, knowing what it is, talking about it, working around it, working with it, working forward, and then moving forward. If that doesn't happen, then it's there and it's bloody hard to get rid of. I think. Pātai anō? Kōrero anō rānei āu matua hei, hei whakakapi ake? Kua, kua pai rānei, kua kapi katoa? Uh, tēnā koutou. Thank you for listening. Thank you for laughing in the right places. And uh, if, if I might just say um, in conclusion, ko ngā mea e tika ana wā tātou mahi, koira ngā mea tika me pupuru e tātou. Ko ngā mea hē ana, kaua e hopo, tukua, whiua atu hei aha. Kia ora tātou. Tēnā rawa atu koe Matua i ō kōrero. Kua whakawhānuihia ōku ake whakaaro i ngā kōrero kua, kua whārikihia e koe ki koe te whakaminenga i tēnei rā. Nō reira, ka nui te mihi ki a koe, me te whakaaro anō ki, ki a koe, ki a koutou ko tō whānau e noho ana ki raro i te, te kapua pōuri i tēnei wā. Nō reira, ka nui te mihi ki a koe, mōu i hoki mai ai i te, te tangihanga o tō matua kēkē kia, Ā, kia tū mai koe ki te kōrero ki tēnei o ngā huihuinga, nō reira ka nui te mihi ki a koe. Kia ora Nita. Kia ora koutou. Ā, kia ora mai anō tātou, koutou katoa kua, kua noho mai ki konei, te nuinga o koutou i konei mai te ata, ā, tae noa ki tēnei wā, nō reira ka nui te mihi ki a koutou kua, ā, me tō koutou kaha ki te noho mai, ki te whakarongo ki ngā kōrero kua puta mai i tēnei rā. Ā, he nui ngā mea kua ākona e au i tēnei rā. Ā, kikī ana taku kete kōrero, ā, i ngā kōrero katoa kua puta i ō tātou pūkōrero i tēnei rangi, ā, ka hoki ngā whakaaro ki tērā kōrero a ō tātou tūpuna, ā, me ngā kōrero hoki i puta i a Pānia i te. te ata nei. Ā, he koanga ngākau, he pikinga waiora. Ā, ahakoa ngā piki me ngā heke i roto i ngā kōrero i puta mai i te rangi nei, ā, he rā anō ki tua, ā, kei reira tonu ērā āhuatanga hei, ā, hei hāpai ake i a tātou, ā, hei whaka, hei whakapiki i te, ā, i te waiora. Ā, nō reira, ka waiho pea ki reira, ā, ka tahuri ki taku tungāne kia, kia eru māna ngā, ngā kōrero whakamutunga, ā, mō te rangi nei. Tēnā koe te tuahine, bueno kei te whai whakaaro ake au i ngā kōrero i kōrerohia e tō tātou pūkōrero whakamutunga, otirā e kai taku rangatira, e te uri o, me kī, Pūrekireki. Ka hoki atu pea ki te, te kōrero a tō tupuna, nē, nāna i hiki ai te wai, i moanatia i muri i a ia, ana, ko Pūrekireki wīwī, ko Pūrekireki wāwā, ā, i hoki ai ia ki ngā kupu kōrero a te, a tō, a te runga rawa, i tōna piringa, i reira i puta, ā, i ora. Ā, nā reira, māu pea e whakatikatika mai tērā waha mō te kōrero, engari, ā, tērā tētahi kōrero nui mā tātou, kua puta mai i a koe, otirā i ō tātou pūkōrero katoa i te rā nei. Ā, Ki a koe Moe, me ō wheako nui i roto i tēnei ao pāhekeheke anō hoki, me ngā whakawai whakamātautau. Tuia katoa ki ngā kōrero a te mokopuna o Ikanui, o Mutukapa, ka aroha i taku kōrerotanga Katorika. Engari anō a Mihingare. Te mutunga iho, ā, ko te rongopai tonu tēnā kei runga i a tātou. Ā, hoki anō ki ngā kōrero, arā, whiua te kino e, ki te pai, ka whiua te pai e te pono. Ka tiaho mai ko te māramatanga ki runga i a tātou i te rangi nei, ki ngā pūkōrero kua kōrerotia, ko ētahi kua wehewehe haere, ā, ko Pānia tēnā, Ā, ka hoki rā ki ngā kōrero o Kemureti, ā, ko Ārepe Hānara te haona kaha, ā, ko Ngāruawāhia ā tō tātou tūrangawaewae. Wēnā kōrero kua whakatōpūhia katoatia hei aha, hei rongotanga mā tātou, hei wero i te hinengaro, hei whakapātaritari i a tātou. Arā ko te hopo, ā, ko te wehi, ko te mataku, ā, i te mutunga iho, ā, Ko te tū, ko te noho tahi tātou, te tuakana me te taina i runga i te whakaaro kotahi, he, he, he mīharo te rongo atu. He mīharo. Koe anō ko te rangi tuatahi tēnei, hei āpōpō hoki mai anō tātou ki konei, ki te matapūnenga o te kotahi, ki te aha, ki te whāinuinu i ngā mātauranga a tēnā, a tēnā. Koe anō kia whakaoti atu pea, ka waiho mā tō tātou rangatira pea tēnei, Ā, nā te mea nāna i tīmata, māna pea e whakakapi ake ki tētahi karakia hei taku rangatira. Ā, nō reira, ko te wehi kai o te tīmatanga o te whakaaro nui kei te wehi ki tōna ingoa tapu. Kia tau iho tana manaakitanga ki runga ki te Kīngi Māori rāua ko tāna tama, kei te hōhipere tonu, ā, kei te pai te haere. Nō reira, kia tau anō aua manaakitanga ki runga ki koutou, tātou, me te kaupapa o tā tātou hui, heoti rā, te horahanga o te kaupapa nei ki roto i te marea, ki roto i ngā whānau. Pai mārire. Ō, tiro punga māramatanga e te Atua ki tō mātou Kīngi whai tāmia.